Jerusalem vangkho noma lengte, hepi, hepu, ahung tai na dingte. Chun le jou min thei kilom le sang lum so. Na khum lhang chung lhona. Kum son go bang in hung mang o, hung mang mang o, a kum son in. Dong don pha lou na gam a, phul sin na chan lhon thim thu. Ahung thong lung chun le jou thim thu. Tao la sina gel lhon hin, chung gam noma kimu ding kinem u te. Chun le jou pa lai tan tui cheng song do. Na lung lhai lhon nai mo. Thei kham kham in ka hin jem un, chun nu jou pa ina thim thu. Dong don pha lou na gam a, phul sin na chan lhon thim thu. Ahung thong lung chun le jou thim thu. Tao la sina gel lhon hin, chung gam noma kimu ding kinem u te. Hetmil jou lou chin i gel khum lhang chunga. Sang lum nau bang ka ka. Sang lum nau bang kap kap jong leng, phul sin dam noi jal na hi lhon tai. Dong don pha lou na gam a, phul sin na chan lhon thim thu. Ahung thong lung chun le jou thim thu. Tao la sina gel lhon hin, chung gam noma kimu ding kinem u te. Khum lhang sunga kon hung thou thei hi leu chun, dong kai kisang ton tin, kap lai lun hia lung cheng hol ding, tui ngai cheng jong kilem tante. Dong don pha lou na gam a, phul sin na chan lhon thim thu. Ahung thong lung chun le jou thim thu. Tao la sina gel lhon hin, chung gam noma kimu ding kinem u te. Chung gam noma kimu ding kinem u te. Molta program gun ho tuni a nikho ei lhut pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a um talou Pu Khuljehen le Pi Lhaiting lhansong hotna program khat vei simlhah nan nei ing kate. Program hi akijih lou banga hung kikhel to matmun in. Chuchu ana nei hetthem diu kahin. 11 akitin, ahung val jep tan. Phat vop hile, Thenmang member LCC kei kahung kihitan. Kipat taona hi hile, Retired Upa Ngamhao hintin. Lemna thusei hile, Pa Otlam P Sijol hintin. Chu ahung kichai chai le, inneiten, tute le achate maicham koina hin nei uvintin, ajou le Pastor Pu a kona lhansong honna nei utin. Chu ahung kichai le, vahchoi la nungah vahneo in sahpeh uvintin, hilou, kasei khel. Hichea Pastor pan lhansong honna nei chai chai le pahvui opeh na hintin, ajou le nungah vahneo in la khat in sahpeh uvintin, ajou le pute phat, Pu Kholjahen pute hung hintin, abana Pi Lhaijating nungsang ho hung hintin, ajou a vahchoi la nungah Chongpi hintin, houbung te phat na hin LCC, MED, EWD, EYD hung hintin, houlimna inneite phat Pa Samuel hung hintin, chule hin phat ong hung kitin, koitabang hiche kah lah a hi program che jing lai sunga hi adang kipeh be umlou a, lai a hi thilpeh nom hihen lang, houlimna phat mang nom ho dinga phat kot hung kihong ding ahi. Kipa thuseina le kikhendohna le ankong taona hile, Upa Khailet Chairman, Church Committee, Tuilaphai hung hi ding ahi. Tun, iphat ho jouse Pathen koma pehdohna, Retired Upa Ngamhao phat ana pe u hite. Taona ana mang ngal u hite. Hingjing kikhel lou kahou jing ka Pau Pathen, Pakai. Kakipah uve, tuni nikho hun pha, phat pha neichan uva, nalungsetna vanga tuni nikho a hilai muna insung mite hon, Pakai, anu, apau geldohna, lhansong dohna kin gonte ho anei u toh kilhona, amun tah a phat te ho pan thei ta dinga neikoi jal un, nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah in kahi, Pakai. Phat sung sese a nangman nei umpi uvin lang, phat vop ding ho ahin, chuteng le vahchoi la sa ding ho ahin, pute phat ho ahin, chule houbung lama ahin, hitia phat hin mang ding ho jouse jong nangman dinpi a, ahi ding dol tah a kitup tah a hin tol lha thei diuvin, amaho jouse din jong napanpina kathumpeh kit nalai in kahi, Pakai. Kin thempu jong nangman hin mangcha in lang, nangma min loupi kiphonna hi a, hiche songdoh chungchang a hi Pakai, nung le ma le jong kiseisetna le kidemna umlou hel a, kipana le lunglhaina, nangma loupi phondohna hung hi jing ding jong nakoma katao kit kahi. Phat hi apatna pat achai chan a nangman nakhut a neivoppi uva, kipah thanom a neichaisah dingun napanpi ngaicha in, eihuhhing uva eilungset u ka Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Phat pat taona lungmon umtah chun namang jou tauvin tun, lemna thusei Pa Otlam ama phat napeu hite. Kipa umin, leiset hahsatna le boina um jongle tu chunga program neocha gotna chunga boina umlou hel a Pathen in aphat tah a eidinsah Pa Pathen chu thangvah um hen lang. Jaum tah pastor ahin, hou lamkai ahin, khosunga khanglai ho ahin, chule lhanga lamkai hijongle, insung mite gamla tah a hung kalson jouse, kapa ngailu a hung jou, kanu le kapa ngailu a hung jouse, nabonchauvin Pakai minin lemna salam kahin pe nahi. Tuni hin thu jong kaha seinom be ahin, kipa umin, kapa hi halcha khat kaseinom insung ngailu ahin, tale mi hahsa te kahiuvin. Hijongle aman, ini bol bol uvin, hitabang, inusia jongle, achate hin, chi het ding a song an do chunga jong, kipa in amaho chunga jong, kakipana kaphong in. Ahung nom a, hung theilou ho chunga jong, kakipah in. Adeh in tuni hi kei hi, ding jong leng, ihetsah ma uvin, a upau chu Israel a um in. Amani, ama lamkaina chu hiche song hung kidodoh ahi ti chu mipi lah a kahin hetsah nom in. Ipi jongle tuna hung kalson jouse hi, kapa ngailu le kanu ngailu a nahung u ahi jeh in, avel in nachung uva, nabonchauvin, Pathen phatthei naboh u hen lang, thusei them jong kahi hin, seikhel, bolkhel jongle, nei ngaidam in, seikha sun u chu Pathen in, phatthei bonchauvin boh tahen chan chu hi kakipah e. Inneite a kona, lemna thusei Pa Otlam a kon in ngailha tauvin tun, inneite a kona maicham luidohna phat kahin pe in. Tua hi song hondohna phat Pastor pan ahin lah ding ahin. Pa Samuel hoiya na um am? Lai hung tou, hoiya. Pastor pun song honna phat hin nei intin, ajou le pavui pehna phat hin la paipai uvin tin, ajou le maicham ho te nulhanna Pastor pa phat na peu te. Song honna chungchanga Bible chang khat le ni simin, chang khat chang ni kan sei jou teng le, chulai song hondohna in kinei intin, ajou le, sa houlim dang um talouvin, lhanga khun hondohna kinei intin, chuteng le, hung kile kitna langa hi, agoma dinga hi taona man ding danin, hiti chun bol mai hiti ve. Hichu hihen lang, Pathen thu, Joshua bung 4-na chang 21-na kon hin panin katin sim inge. Joshua'n Israel chate jah a aseiyin, hitin ati, khonung teng natu nachateuvin apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham atiuva ahile, nanghon natu nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadunga hi Israel ten tolgo a ana palgal kai u ahi natipeh diu ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u chun twilen sanpi abolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong napalgal kaisah uva, Pakai na Pathen uvin ana kansah ahi. Aman twilen sanpi jong chu kagalkai masang seuva akansah ahinai. Hitia abol jeh a leiset a mitin vaipi hin Pakai banthat jeh ahen a, nanghon jong Pakai Pathen tonsot geiya nagin jing diu ahi, atin ahi. Joshua bung 4-na chang 21-na isimdoh nau chun, Israel chaten Jordan apalgal kai jou uva, Joshua in miho thu apea song adopdoh sah a, nam sunga lamkai ho jouse chu 12 ho chu song adopdoh uva, hiche lai chu Pathen in thil loupi abolpeh uva, itobanga ahuhdoh uva, twipi, Jordan twipi galkai, Israel chate hitobang Pathen na atohna geldoh jingna dinga song ana phu chu iga simdoh u ahin. Tunin hiche inneite in, ipu, ipiu, Pa Kholjahen ahin, chuteng le Pi Lhaijating ahin, amani het jingna dingin lhansong hi phatecha in ahin sem uvin, ikipapi uvin, ahilouva le ikithangatpi uvin, i-otcha uvin, chuteng le ipahcha mama ingaisang uvin ahi. Ajeh chu hiche song ho hi chomkhat na ga mutna ga sei jeng theilou thil ahi jeh a chu, hiche chu tunia amahon jong abol ahin. Chubang ngei chun Joshua in jong Israel chate koma chu song atun lona chu khonung teng le isimdoh bang uva chu achate tuten nasatah a Pathen thilbolpeh pau ahet jing thei diuva chu chomcha khat na mang lou ding song ana pu in ahi. Hijeh chun tuni hin insung miten hitobanga Pa Kholjahen ahin, ahilouleh Pi Lhaijating ahin, amani geldoh jing dinga song atun u hi kilom tah in, phatecha hin boldoh uvin, ikithangatpi mama jeng uvin, pachat uvin. Hiche song hi mohset lou ding ahin, asuse akhense umlouva ahile. Hijeh chun hiche tahtah ahin, hitobanga chu Pathen thu in jong Christa songpi a dinga tahsan chate hinkho mang ding, nel chunga insa lou ding, songpi chunga insa ding, Christa jong eiho dinga kingaina songpi ahin. Hijeh chun tunin tahsan chate ibonchauva Christa kingaiya hinkho iman ban uva mang jom peh ding, adia tunia ineite nu le pa in, ahilouleh pi le pu in eidalhah nau chunga lunghem tah le lengvai tah a um nau hi Christa songpi a kingaija, kilhamona, hiche song nu le pa ahilouleh pi le pu geldoh jing ding le het jing thei dinga aum toh lhona, iboldoh toh lhona hi, hiche hi Christa a kingaiya, Christa a hinkho iman u hi eiho dinga lungmon umpi pen tah ahi, ti chu chomcha iga seidoh u hihen lang. Tuhin insung mite in ana tundoh u, ana gondoh u hiche song hi amasa in, inneipa tin Pu Kholjahen Haokip hetjingna ding ana hong masa hitiuvin. Hitoh lhon chun tu phat tah hin Pu Kholjahen ama tah hi mel in mu tahih u jongle hen, ama hetjingna dingin hiche song hi phut tauvin, hiche jeh chun hiche songphu hi Pu Kholjahen ama mel a mu a ita chil louva pah jing dingin, tu phat tah hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin hong in ahi. Abon a hin sim da ing katin na. Athu kijih alen teni neo khat hin sim ing kati o. Milni umlou, Jopa, Kholjahen Haokip, apen kum, kum 1935, athi ni 24, lha 11, kum 2020. Bana cheu tin khatna hong kit u te na. Pi Lhaijating hetjingna dinga insung miten ana phudoh hiche song hi, tu phat tah hin ama mel a mu jing ding le pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin thenson kahin hong in ahi. Achunga bangin a headline teni ma hin sim kit ing kate. Lunglaiya chamjing chunnu Lhaijating Haokip. Apen kum hi 1937 ahin, athina hi 24 August kum 2024 ahi. Tun pahvui pehna phat chu nabol tan jou le taona hi apuna nei ding ahi. Insung mite pahvui pehna phat alang alanga, hichu phat kahin pe uve. Chun le jom in thei kilom le sang lum so. Na khum lhan sung lhona. Kum son go bang in hung mang o, hung mang mang o, a kum sot in. Long don pha lou na dam a, phul sin na chan lhom thim thu. Ahung tong lung chun le jo thim thu. Tao la sina gel lhon hi in, chung gam nom a kimu ding kinem u te. Program bana che kit tau tin. Langa gadin jong chu hung hoi le na hin la, ijam khat nungngat sau sau to hile. Mipi ho le lamkai in hethem uvin lang, la hung ding jing in katin. Isei bang uvin. Pathen in Israel chate phattheina boh a, soh a tanauva kona ana puidoh nau. Joshua in Jordan galkai jou nung uva song ala phusah in asei uvin, Christa tahsan chate nang le kei, tuni in inneite kihou louvin ibonchauva Christa songpi a idin uva hinkho iman jing u chu, dettah songpi Christa toh tekah ahi toh lhon a chu, point igeldoh jing puma hinkho iman uva, athah a lunghem te jong Christa kitilkhou thah a, Christa neisol jouse jong Christa songpi a ding det jing dingin avel a iga kitem u hen lang. Tuhin song kihongdoh teni, chuteng le maicham ho lhanna taona kanei ding ahin, hiche song kihongdoh teni hi Pu Kholjahen Haokip a hihen lang, Pi Lhaijating Haokip a hijongle, hiche song teni hi amani geldoh jingna, amani mel a mu jing dinga, insung miten ahoi thei pen a gunchu tah a ahin bol u ahi toh lhon a, hiche song hi koi ham khat ham khat chun musit le iti ham khat na bol a, ahilouva le suse le, chuteng le, gasuchavai hilou dingin jong Pathen minin ikitem uvin, amani ngailutna le jabolna a hiche song teni hi phatecha a akitun lai chan a, phatecha jabol jing dingin Pakai minin iga tem uvin ahi. Pathen koma taona hin mangin kate. Hatchungnung loupi pen, kakulpiu le kasongpiu nang nahin Pakai Pathen. Kakipanau, kagentheinau, kalengvainau, lunggim ni hihen lang, thanop ni hijongle, nang kabel u, Pathen mun umtah kanei jeh un namin theng kathangvah uvin ahi. Tahsa damlai ahin, natna ho, thina ho, ahilouleh gal le tol lunggim jat chom chom ho katoh jiuvin. Adeh in tahsa mihingte hi, tahsa leivui a kona kisem leivui soh kit dinga neikoi u, neithupeh u toh lhonin, Pakai, natchim, natgenthei thoh thoh a, akum akum a hinkho mang louva neikoi uva, hitobanga chu, tahsa thina neipeh uva, tahsa thina khel lama, nang Christa songpi tetna ding ho, Christa nangma kisan ho jouse a dinga, tonsot nomtah neigonpeh jeh un namin theng kathangvah uvin ahi. Tunin hitoh lhon chun, Pu Kholjahen ahin, Pi Lhaijating ahin, amani tahsa damlai nikho kum phabep naman jouvin, nangin Pakai Pathen, natep dungjuiya chu leiset chu leiset soh kit dinga, ahinkho hon akichai tah toh lhonin, tuhin, tuni phat tah hin, amani geldoh jingna ding le, amani mel a mu jing dingin, insung miten lhansong ahin douvin. Hiche ho nangma min loupi ningin, thensona, hondohna tunin kanei tauvin. Pakai Pathen, insung miten hitobang tohgon nagon uva kona, insung mi henlang tu le be le, houbung sung khosung veng sunga, boina imacha umlou hela, kitup tah phat neimansah jeh un namin theng kathangvah uvin ahi. Hiche kasong hondoh, kasong tun u hi, amani mel a mu jinga, amani ngailutna hichun louva insung mite le, khomite angailu ho jouse a, pah jing thei dingin, nangin hiche song kido teni hi, miho jouse mina, ngailutna le lungsetna musah jinga, suse thei jat chom chom a kona lungset tah a, nangin neivenbit peh uva, nalungset neichan diuvin jong, nakhut a kahin lhandoh uvin ahi. Chuteng le tuni a insung miten maicham ahin sem u hi, alungtum u amolsonau, nang loupina, insung mite a dinga kingailut punna, lungmon lhamonna, achate, atute, amoute, heng le kom ho jouse a dinga, kingailut punna le lungmon lhamonna thahtah thei dingin, maicham ho nakhut a inlhanin, nangma phattheiboh ngaijin, hiche kabol sung uva nalunglhai lou nam khat lungset tah a eingaidam uva, nang Christa songpi a dettah ding jing thei dingin, phattheiboh dingin huhhingpu Jesu minin nakoma kahin thumin ahi. Amen. Iphat chai tai. Tunia dinga lhansong honna program ijah pen u. Aphat ho Pastor pan chai thei koi jin Pathen thangvah in um hen lang. Chule ahung khom ho houlimna nom nei, thilpeh peh nom nei ho a dinga chu last lang le phat kot hung kihong ding ahi ti hi ani he le chun phan tin. Tuhin vahchoi la sa dingin nungah Vahneo phat napeu te. Kapi le kapu hi athi nikho hon kana um thei pon. Kana jao thei pon hinlah tuni hin sunga akijih ho jong alhing nan, ahinlah nunga het thei jing dinga, i la khat beh hi kisadoh le ti chu lunggel ngaitona kana nei jing ahin kaseidoh ngam pon. Ahinlah aphat lin konin kahung kihou khom khom uvin. Ahile, kanun ana jih ho toh abanin kahin sukhom un ahile, tuni hin sahdoh thei dingin ahung umin kakipah in. Tengle ahung ho jouse chunga Pathen min kipa thu kahin seiyin. Hiche la hi kapi le kapu itna, lhangaina la akila choi hi, tuni hin asa ding kei um jongleng, ahin sem teni, ahin semdoh ho hi, mi lah a kadinsah nomin, kanu hung ding phat henlang, kanu hung ding henlang. Hiche kanu ahin, ama hin athu ijakai, i themkhat khat ana umsa ho ahin. Tua le nu. Abana, akai eisempeh u. Tuni hin T Pauboi, Haokip U Pauboi. Aumna muna lungset tah in eidinpeh leu kipa um inte. Ama hin ijakai eisuhtohpeh uva tunia hi lakai sahdoh thei dia hung um ahin, ama jal in Pathen kathangvah e. Ajou le kanun hin seinan tin hijongle, ahin seilhing jou ding ham kahepoi hijongle alhangpi khat hi. Kahin sah masanga la koi la pen hile, kapu nadam laiya ana kisem la thucheng hi ama chunga ahung guilhung tan. Ahile, hiche hi hung kikhumpi ahin, kahin sahdohpeh u ahin. Abana chang khat chang ni ho ahile, tute chate hon, pi le pu, nu le pa angaina, lhangaina, a-itnau thucheng ahin, abana, achang chorus ko ahile, Israel te, Israel langa um kapute ho, nu le pa alhangai uva hijongle aum theilou dan ho, itna la ahin, tengle, achang thumna hi kanu Sanglhum ahina, ama, a-it mama, ana seina ahin, atengle chang lina ho hi ahile, abona cover insung mite ana che masa ho adinga i-itnau, akilhangaina la thu ahin tun hin sapan tange, chun le jo. Touna sumkon gin phat le Jerusalem vangkho noma lengte. He pi, he pu, ahung tai na tinte. Chun le jo min thei kilom le sang lum so. Na khum lhan sung lhon na. Kum son go bang in hung mang o, hung mang mang o, a kum son in. Dong don pha lou na gam a, pul sin na chan lhon thim thu. Ahung thong lung na lunglhai lhon nai mo? Thei kham kham in ka hin jem un, chunnu jopa itna thimthu. Kahung don phah louna gam a, pulsin na chan lhon thimthu. Ahung dong lung chun le jo thimthu. Tao la sina gel lhon hih in, chung gam nom a kimu ding kinem ute. Hetmil jou lou chin ni gel khum lang chunga, sanglhum nao bang ka kap, sanglhum nao bang kap kap jong leng, pulsin damnoi jalna hi lhon tai. Kahung don phah louna gam a, pulsin na chan lhon thimthu. Ahung dong lung chun le jo thimthu. Tao la sina gel lhon hih in, chung gam nom a kimu ding kinem ute. Lhan sunga kon hung thou thei hileu chun, tongkai kisang ton tin, kap lai lun hia lungching hol ding, tui ngai cheng jong kilem tante. Kahung don phah louna gam a, pulsin na chan lhon thimthu. Ahung dong lung chun le jo thimthu. Tao la sina gel lhon hih in, chung gam nom a kimu ding kinem ute. Chung gam nom a kimu ding kinem ute. Nungah Vanneo a konin api le apu la choina la ngainom tah cheh in ngailhai u tauvin, tuhin pute phat la ngai hung chuh diu ahitan. Amasa pute phat hin mang dingin Pu Khuljehen pute, Pu Khaisei phat napeu te. Tunia Pu Khuljehen le a inneipi lhansung honna hung kalsuna hung pang ho jouse, nabonchauvin ama sungkon napute kahina jal uvin chibai salam kahin bol uve. Kipa um lheh jengin tuni hin, ahung ding ding dol chu Haosapu Khaisei hiding dan ahin. Aman tuni hin ka insung uva hin pen kan hilouvin, hinkho a dingin ahenpen danin ka um tan. Hiche jeh chun tunin, Hepa, nangin tuni hin hung pang le chun kipha inte, ati chu asei jeh in kei jong kada thei pon, ahinlah tunin kahung ding tan, tunia hitobang ana gongdoh U Khuljehen chate ho, abete ho, insung mite ho, chujongle ana pangkhom ho jouse chunga jong avelin, hitobang thil loupi tah nagondohna chung uva Jesu minin kipa thu kahin vel sei kit in ahi. Chule tuni hin amasapen in ipi hijongle, Tu hi bol nom cha khat ka nei in, hiva hin. Hai sei hung in lang, hiva tunia ana mopo ding, Samuel le aneipi hi hung hon hen lang pon khat ga silpi hon kate. Hung hon o. Pakai u Jesu Christa minin, tunin insung vetup dingin, na puten, kan silpi hon e. Ole, chomcha khat hung houlim ing kate a. Tuni hi ka seinom khat u. Keiho a dinga hi khankho kikai dan a chu angahna tabang ahitai. Chuchu ahi jeh in, ukhol jeh in hung kondohna hi tunin, ka pu neh le ka pu sei toh sopi ana hiuvin, khang ana sao thim tan. Tua Lhanjang khopi khu, khophat lai in, khophat lai tah in, in 60 ana cheng in. British te um lai ahin, British te in avet uva ahile, hoi asa lheh jeng uvin, Haokip khodang chu hitabang umlou ahi jeh in. Hiva chun sikul khat jong eipeuvin. Akem jeh kathei lou jeh uvin, asikul chu ana kinungtol mang tan. Ahinla, hiche hun laitah chun amaho jong hi ipi ti ding ham, ka pute ho chun aphung aphung in achenna uva, hite jong salu belpeng chiva na kikhop ding u, amauvin jong salu belpeng uva na kikhop ding ati, ana hompi, ana hompi uvin ahile. Hichea chun amaho jong kum chomkhat kachen jouvin, ahung kikhen jah tauvin, Pangsang gam ahin jon tauvin. Hiche Pangsang gam a panin ama jong ahung pilhing in tuni hin, Ukul Jehen hin apute angailu in, akei akhang nunung lang pen chan gei jong hi eisumil hih in. Tuna kasei nom chu, ipi ham itia le kum 60 akichen ni hon a anniversary jubilee abol hon jong chun, tilkhouna thusei dingin, hiche, a in koma khun eimangcha uvin. Kei jong chu kipa ji jong kathei pon, chujongle lhaset ji jong kathei pon, ahinla kalungthim anom lheh jengin. Eigelkhoh dan u hi ama hin changril vel in eigelkhoh uve, apute agelkhoh e ti chu tuna hi kan seidoh nom hin tin. Chuche ma bana ama hin, tuni hin ipi hijongle, apute lam hi kampau jong mi lhasam kahiuvin. Nei le gou jong ana lhasam kahiuvin. Kakhang u jong khang tampi khat hi lhasam tah a ana khosa kahiuvin. Hijongle, tuni hin ama jong hi apute chunga agollhan lai ti ding ham, i ding lai ti ding ham, kana kiloimatna ding pen pau hi. Ama dingin nungah khat chu kakhan uvin. Ahinla, ama ana chang jou kit te, mi khat in ana guhmangpi kit le ama chang jou tahih in. Tuni hin, chijeh chun kakikhen nau hi, tuhin amani hi, ama hi ahung bei le, achate hi numei langa apute khanga hung kitol ding ahitan, tuni lhansong vang hi, apute hi eilhahna tabang uvin kagel in. Hijongle, amel um tahih jongle, tunia a-o kija tahih jongle, tunia iman ei welcome tahih u jongle, Alim in ei welcome uvin, anatoh in ei welcome uvin. Hiche hi chate ho, ahilouva le atute ho, chujou teng tahle, asopi asanggam ho, chihna jal ti jeng katin, phatna jal in, tuni hin kei jong, hichea mun a hin keiho jong, apute hon jong, ama um tahih u jongle, tunia, ama hi, tuni hin, keiho sungkon ahi, tia kahung uva, tuna hi kahung jao u kipa thu kahung sei u hi tunin, kakipah in, chule, kipa thu kahung sei doh u ahi. Chule abana themkhat kahin sei belap kit nom in. Tunin ama hi 1935 a peng ahile. Tuni hin kum tampi vang eihinpi thou ve, ti chu tunin kahin seidoh nom in. Tunin, naote ho, tunin Otkhomang vang um tapoi, kingaina ding pen hijongle, abana igam uva kingaina dinga tua chu Samuel le a inneipi chu tuna hi pon khat kahin silpeh u chu. Amani, ama le a insung mite ho abonchauva kahin silpeh tabang in neigelpeh uvin lang. Chule, tuni hin kasei nom pen u chu, kichen lam thua kitimen hih u jongle hen. Nangho jong tuni hin leiset chunga nakhosah lai uvin, nachen lai uvin, Pathen lunga natoh uvin lang, chujou teng tahle houbung lunga natoh uvin lang, chujou teng tahle nangho jong, chapha chahoi ana nei uvin lang, jihoi jipha jong ana nei uvin lang, inchen pha ana pang uvin lang, chujou teng tahle nangho jong miho kingaina thei le, miho lungset thei le khoto thei a nahung um diu chu. Tuni hin napute uvin katup pen u le kadoi pen u ahi ti chu tuna kahin phondoh nom hin tin. Chule nangho jong, tunin nalhah nachan uva, ipi hijongle, nanu le napa jal a, tunin, chapang ho jong kilungset tah in ikikhoto nalai uvin, ikingailu nalai uvin. Ahinla napute lang hin ima boldoh jou hih u jongleng, tuna kamchanga chung Pathen in tuni hin, naumna cheh uva, naote ho naumna cheh uva, Pathen in naumpiu hen lang, khotdoh a pang lou dingin, chujong tengle ahom a pang dingin, chujongle amimo a pang lou dingin, amithei a pang dingin, miho musit hilou dingin, miho ngailut le miho vetthei a pang dingin, tunin napute uvin nangho chunga hin, keiho a kon hilou, Pakai a kona kahin peh nom u, hiche chu nangho chunga vangbohna lhung tahen. Chule atopna keiyin hin sei kit ning katin, tuni hin ipi jongle, tunia hi vetna hile, hiva kamai a um nu hi, anaopa jinu ahin, Ngainei hi. Ama vang hin ahen nalaiyin. Amani ucha kah, amaho kah, ama hin ahen nalaiyin. Ama um hile vang chu, khonung teng tah jongle, program a pute phatna thil kigonna ahi, panna ding phat vang hi um talou ahin hijongle, kahin vailhah pen pau chu, napute hoa dingin jong, nangho hi, min phatna ana chang peh uvin lang, chujongle, napute hoa dingin jong kipana ana chang peh uvin lang. Hiche toh chun leiset um lai sung sen, hinkho nom, hinkho pha, ana hin mang tauvin ti chu, i Pakai u Jesu Christa mina, nachung cheh uva vangbohna chang tahen. Kakipah e, chan chu tante. Pu Kholjahen pute phat ani mangchai tauvin. Tun Pi Lhaijating Nungsang ti chu Pu Samuel pute phat napeu te. Amasan, u le nao sah le langa, chikin a hung kalson jouse amichan cheh in chibai hin bol thei jongle, kangailut nau le kajanau salam kahin bol uvin ahi. Tuten hitobang kin gon ahin neidoh u hi kangaito le kipa um kasa in, alen aneo, akilungkhat nau le akilungto nau kamu jeh in Pathen kathangvah in achung uva kipa thu kasei e. Chule, khonung khoma jongle, ichan gei ham khat a, kin le dong ho um teng jongle, kapu ten cha eipanpi poi tia nalung himo lou ding jong kahin temin. Tuchung kin le dong hi, nathilgon ho, nathilbol ho, loupi kasa in kapahcha mama uvin. Tunung tuma le, natiu nalu bu dam hen lang Pathen in phatthei naboh tauhen. Hichan chu keima phat tante, kipah e. Pu Kholjen, pute le Pi Lhaijating nungsang lang hoa kona program install chu akichai in tuhin vahchoi la khat na ngai utin. Nungah Chongpi a konin vahchoi la khat ana ngai ute. Amasan hitabang phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeh uvin. Chugam nom a chun kikhenna um kit talou ding ti Pathen vahchoina dingin hin sange. Deikip lelna leiset chung hi kipana chamkim joulou, lungdei ho toh ka kikhen kitna gam ahi. Lei gentheina dalhah in, thina puldou um talouvin, leikana gam hi nungsun in, Pakai avahchoi ui. Chugam nom a chun lungdei ho, kikhenna um kit talou ding, sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khenna thim thu jong kisei kit talou ding chu mun a, ol hun kal ka ngah lel nge, gol deite lenna gam. Chi masaten eingah jing ui, alennau Zion a chun, ka kal a hi bang tang kate, chugam kalhun teng, Jordan lui kinong jongle, Leng Jesu neipui jingin lang, chi masa ho toh kimaito, kimuto tauvinge. Chugam nom a chun lungdei ho, kikhenna um kit talou ding, sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khenna thim thu jong kisei kit talou ding chu mun a, ol hun kal ka ngah lel nge, gol deite lenna gam. Limsa ho ngaipol hi douvin, nopna ding kamu jou poi. Ka ngai ngei jeh piu gal gam nom, lungdeite lenna. Vadung lonna gam, phat khat teng kei jong chu mun nom, thokit chate lenna gam a, tonsot in cheng tange. Chu gam nom a chun lungdei ho, kikhenna um kit talou ding, sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khenna thim thu jong kisei kit talou ding chu mun a, Olhun kal ka nga lel nge, goldei te lenna gam. Loupina Pathen chang tahen. Vahchoi la ngaitah a eisahpeh u nungah Chongpi chunga kipa thu iga seiyin, tun houlimna phat khotol houbung langa Church Committee hung kipan MED, EWD aban bana kiton, tun Church Committee lang phat napeu te. Phat pha damna eipeu masapen pen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni hin jaum tah tohkhompi pastor ho ahin, chule houbung upa ho, chule sah le lhanga hung kalsong ho ahin, insung mite ho jouse, hiche program a hung ho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin phongin ahi. Tunia hi houbung program ahin, ahithei ahile kei hi panlou teitei ding ti chu kakingailhahna ahin, ahinla houbung secretary pa lamkaina hi tuna kei jong itui dan uva hin um dan kaloi ho hin. Program kigon til a kipat a chu lhanmol langa che ding hi kana houphul mong mong ahin, kache ngap lou. Hilai a spot chunga jong chu MLA pan hung u heu le che te tin mang lentul kapha ngap e kana tisa ahin. Ahinla tu chunga hi ahi teitei ding phat na chu eima mitmona hin sei ta ding lang. Tuin kala Pathen koma hatah a hung tauva kahung le kidang tah in kalung among in thusei thei din kaum e, kakipah mama jengin. Hichu masa kahin phon hin tin, kahung lou ahi jongle chun mopohna dol a chu alhinglou khat hiding, aban kit na chu Pu Kholjahen le Pi Lheiting chunga kathuseina jong hi achaina hidan te ti keima kingailhahna hijeh chu kahung teitei chu ahin. Alangkhat a tuni hin Pu Kholjahen hi Pi le Phai houbung le khosunga dinga mi mantam mong mong ahin. VA jong hi Vice Chairman hin kum 30 val apoh ahin. Kei toh jong secretary, kei secretary hi ama term sunga nivei kana hai, nivei kapan man kit ahin. Apontho mama jengin ama hi khosung langa jong thingnu mi ho hat laitah agui jam lou ni ho loi hat laitah ahin. Keini na pan lai chu ahat mama jengin. Ahinla ama hi, hiche lai thu hi them dan khat sei ta ding leng. Agui jam ni lou ho hi jeh chun mi khat dukan a kache lhonin. Sol le thei chu kai mang ahin. Ngatin po kala, kala, kala lhonin. Asol tan, he pu ipi ti la kati, nang nache tu, atin. Achai chun, kabat diu ahi ti la khat nun ma sei thei lou. Kanung la ding ahi ta hung kigot le la hung thei lou khat. Asei dan vaihom them dan kasei nom hina chu. Thu hi tu them dan chu. Tulai a ho hile mol neh teitei diu kagingcha in. Tulai VA ho chu kataimo nai pon. Ama khanga vang chu hiche ho dou dinga chu ana pha mong mong khat chu ahin. Apha mama jengin vaihompi anom in ama hi. Kang kanga thusei vaihom them tah ana hin. Adeh in tuni hin ama ding ama chunga hi, haosa ho hi um hen lang hile, haosa te hi khat beh hung thei le, kipa thu jong sei uvin ti kanop kajam gel dan ahin. Sottah khopu genthei hahsa tamtah ana thoh ahin. Alangkhat a chu kei jong chu tuni ma hi jongle VA secretary chu sot thimpi kana poh khom man ahin, ama vice chairman ahin, hijeh chun ama hi. Tunia hi insung mi le hung khom ho koma chu ama hi tahsa langa jong vaihom them, mi lunggel them, mi ching. thuhi tuh thim, akina ding jong kinahsah lou, kang kang a thusei ahi ti hi tuni hin. Tuna hi songdohna hi a chu, tahsa lama vaihom themna kahin phondoh hi hen lang. Kahung dinlona pen ahile, houbung thu ahin, houbung hin ahile, kei jong hi 1991 a pat a chu, Church Committee Secretary kana hitan. Ahile, ama hi Church Committee jong hi kum 37, 38 vel ahin kahen. Ama toh kakihon record kakoi dan chu, tu jingkah ka record kavet le le le. 38 dan a kahet ahin. Hichan hi local committee a napang mi khat ahin. Kipa umtah ahin ama hi. Church committee a pan lai a jong, lunghang vah lou, kang kang a vaihom. Akiphin ho jong, ei lunghang ta, ama lunghang lou. Alungtong thim phem khat amu ahile, amaho hi lunghang pou te amaho hi. Hingkom lah, khotuh lah vaihom ding beu ve, tui lah vaihom thei pou ve ti, inuija kilungdam ji ta chu. Hichu mihem lungthim a control dan kaga sei nom ahi. Ilunghan gotna le cha chu ama hung dinan sei phat le kituija ilunghang talou ahi. Hichan geiya hi ama hi, lunggel thei ahin, pilhei ting ahile, khatvei hi ama hin kapu chon khatvei phone a hin sei tang kating. Ache thingnoi mi ho, sepai ho hung lai tah khat ahin. Ahile cha chu ipi ipi tam kaboipi lelui, kaboipi lelui hon le. Ache atua ipi ipi ham acha po kila, acha po alai, ani kihol louva, holai a um ho kasei le ho khat chu, nupi khat hi hungin, ani thing lou hung lunghangin. Keini koma le ma sei ngam lou, pilhei ting koma gam tin asei dan hin tin. Kaga sei ahile, Haiminthang pa hung todo, hung todo, hung todo tin, kapilhei ting kasei ahile. Nangni pu cha hi ipi nabol hon ham? Kei kisan, ni lunghan sah hon, nangni pu cha hin. VA kinga doh hon in atin. Kei jong kangaito to le dih tho ahi kati. Ahile ngah ji nam lou khat chu ahi. Hichu kapilhei tingin kapu Kholjen te hon horan kasei thu hin tin tuni hin. Kamil thei poi, chingthei tah thusei, chingthei tah hin khomang pilhei ting ahin. Khonu khopa ana kinei, houbung a jong, houbung polom hi jongle, church committee a chuti kai kai kom ahi jeh chun, pilhei ting jong jana lentah houbung in ana kipe in. Ana kinei in, ahinla houbung vangin ima bolpeh thei jong ana kinei poi. Ipi hijongle tunia hi, amani songdohna, amani hetjingna dinga songdohna hi, amani kin, chule amani a dinga, houbung mi ho le khosung mi hon program iman nau hi, achaina ding hung hitante ti hi kagel dan ahi jeh a chu, chu thema kaga sei hin tin. Sei ding kahouvin, hin sei sei leng, tamtah hin sei leng, jou khat le, ahilou khat kahin seidoh kha ding ahin. Ipi hijongle tunia hi, hiche amani songdoh ding ti hi church committee hon kisei jing lai hin, oi Pu Seikholen hin kei koma e gang, jingkah a doh ding bou ve atin, pung 7 a dinga program kakon u. Ahile, akim lah khat hin nilhum ding kati taven ti kit in. Kei jong chu kangaito to le, ipi nasei na ham kati got thim le, o, foreign a jong um tamtah jeh uva hi boi ahi ti chu kagel tan, ima kasei nom tapoi. Akihouto nau Israel po hoilang langa tamtah um tah jeh uva chu khantou, leiset khantou nan phah ahi tan amaho hi. Hia chu program hi jingkah a ding chu suna ahin khel u chu kei jong kahethem tan. Akhoh e, akhoh e, ta chu houbung jong program chu suna dinga hung kigong khat chu ana hin. Kakigon til uva vang chu le jingkah a dinga program khat hi kasei sau. Ahi chu themkhat kaga seidoh nom hin tin. Tunia hi ama ngailu a hung ho jouse, sah le lhanga insung mi ho ahin, chule houbung mi ho ahin, pastor jong jat chom chom kamun. Pastor Chinthang jong kaga mun, kakipah in, Pastor Henkhothang kaga mun, Pastor Henkhosei ahin. Houbung upa ho ahin, chule, ama ngailu a Lamka langa kona ho hen lang, chule sah le lhanga um ho jouse jongle tuni hin, nangho jouse chunga houbung ho thakhel in kipa thu kahin phong e, ti jong kaga phong nom hinte last langa chu. Hin tam sei tapong kating, tunia hi houbung ho hin, songdoh ding ham, ahilouleh moulom ding ham um ahile, amaho chu panpina ding kasang nga nga piu te, ti chu, kathulhuh nau hin, dangka 5000 toh, chule numei ho a hi dangka 1000 ahin. Keiho jong nin pepi tauvin ti uva chu numei ho jong kahin pe tha ding tante na. tangka 5000 hi houbung hon, church committee in kipe ahin, chule tangka 1000 hi numeite in, tunia hi, songdohna a hi, kipana iti diu ham, ahilouleh hetjingna songdoh ahi jeh chu, keiho jong pan thei theina kapan soh kei u hi ti melchihna ahi, numei ho ahin, houbung hon kahin peh khom u hitai ti hi kahin seinom hinte, kakipah e, chan chu tante. Ala thei khat hung lauvin lang Pa Seikholen, Pa Samuel, Seikholen in ako jeh a chu ama kahin min phah bouve, nei ngaidam uvin. Kakipah e, seikhel, seival um ahile, Pakai min ngaidam kahin thum e. Mission board ho la. Umlou tan, nilang cha kibol to hitan tin. Tun, houlimna phat na tol jom jom tau tin, houbung te phat chu hung kichai tan. Tun, houlimna mama, inneite Pu Samuel phat na piu te. Tunin, Pathen in phat pha eipeuvin, kipa thu jong hi kisei te hih jongle, tunin kamasanga houbung te ahin, sing le ka u te ho ahin, sei masa jouse hi, lhingset in kagel in ahinla, tuni nikho in insung mite a kona hi, kakipa nau, ipi ham kaseidoh lou uva ahile hin, tunin chamkim lou ding khat in kagel jeh a chu tuni nikho hi, hiche chungchon a chu insung mite ho jouse thakhel a, tuni nikho hi, lhinglel le seithei hih jongle tuni nikho hi, ahung khom mipi ho jouse nahiuvin, sah le lhang, nai le gamla hung kalsong ho jouse tuni nikho in, kanu le kapa songdoh kin jing seh jong hilou, athi ni nikho chuteng le gunoi dainoi tamtah achesa phat kanung gel a le hin tunin, hiche jing seh hilou a tuni nikho a, tu le cha, chuteng le lhang sunga hou lamkai ho, chuteng le nam lamkai ho hiuvin, u le nao kasopi, nai a gamla nahiuvin, kapute ho, pi le pute ho nahiuvin tuni nikho in, nei ngailutna ho, tunin achol nai dih poi, nagimnau, nei cholpehna ho kahai pouvin, ahinla tuni nikho in jong keihon jong phat hi abichil mama jengin adeh in, hung lhung ding Christmas jong hi program hi kigong be hih jongle, hicheng hi kisin khapset a kihi in ahinla tuni nikho in, nangho jouse jal a hi tuni nikho a hi, hiche song honna kin ho hi, kin gon ichan ham khat ichalhah thei jal uvin tuni nikho hung khom ho jouse nachung uva insung mi jouse thakhel in kakipa nau sangpen kahin phongdoh masan ahi. Tengle tuni nikho in Pathen in phat pha eipeuvin, nikho pha eipeuvin, Pathen henga ana kitao jingin, program hi amasa hi tarik, nisim 18 dinga ana kigong chu, kei jeng jong hin, naote hon kakihoumat uvin tarik 16 dan ti kiphat a chu hitia hi, program jong hi akigong sa jong chu hitia hi, kinungchon, kimachon ahin, hijeh chun tuni nikho in hiche chungchon a jong hin tunin ahung khom mipi ho, ana he masa ho jouse jong, ipi ham, hetkhel jeh a hung theilou jong hi mi khat le ni um ding katahsan in, chuteng le card akihopna chungchang keima jeng jong tahsa damlouna jeh in teng le, in langa hi pasal khat jeng cha jong kium lou. Kajite ho teng le, kei, Lelen Helun Kampa hi damlou pumpum ama jong hitia hi, kaloinu toh teng le nao toh tia hi ana kihoumat jiuva hi, hichan, hitia hi kei jong tu chunga hi, ijakai hi asepha henlang teng le lhailen hi henlang, ijakai hi jongle, hitia hi, naote ho, insung mite ho kangansea a, keima hi, hitia hi amin pua kitung maimai kahi ti chu tunin, insung mite ho jong kakipah lheh jengin insung kahi jongle tuni nikho in chu kaga seidoh nom henlang tuni nikho in, kanu le kapan tuni nikho in hethei hon henlang, chuteng le muthei hon tadi ve henlang hile kati nahi. Ajeh chu kapa hi mi thangpha ahin, teng le, Athi ni nikho ding hong hi, tunin kaseidoh nom khat chu, gancha jong ana vulin, hepa johdoh tate hiti khat ti kati le ka u te ho achihdoh ati le, ahin seiuvin ahile. Kei le kei kakiging ahi atin ahile tunin, hiche jouse jong chu ama chunga kijang thei tapon ti hi tunin kapohnat khat kaga seidoh nom hen lang. Ahinla tuni nikho in, hiche kin gon toh gonna ding ahin tunin, hilai muna eiumpi hijongle insunga, ka u atahpen, naote ho hin, Israel a pat in, ana kihou mat uvin amaho jong, hiche phat hu mai hiche beh le hung ding ti hi, lunggel ana nei pum uva hi, tohgon hung kinei hin, hinla amaho jong, ahung thei kit tapouvin, ahinla chubana, Lunminthang, kanao, amaho, keiho gel phat chu ama chuti mu thei kit lou. Tohna chuti le umna mun chom chom a um kahi jeh u chun tuni nikho in, keiho jong kaboi mama jeng ahinla tuni nikho in, ipi hijongle Pathen in, Pathen phatsah jal in tuni nikho in, boi le chuti le nunglhe malhe in, nikho ho kilhe hen lang hijongle tuni nikho in, nangho jouse nei hethem uvin, nei ngailu uvin, tunin kapute ho, pi le pute ho mel kamu uvin, kakipah uvin, tunin kasei chim thei pon, tuni nikho in jong, ipi hijongle, hiche program kichai teng jongle hin ajou teng le naote ho jong, teng le, tohna lang hin seinan thi tuni a ken detail tah a kahin sei lou ding, tuni nikho a houbung te ho nahiuvin, teng le ijakai thil le lo jong hi, apoimo ahin, tha le jung, teng le insunga, tu le cha ho ahiuvin nikho hi, tuni jeng seh hilou jan hi, nini nithum sang hong hi, hitia hi, kisaboi a, kisalalai, kin lolhinna dinga hi, tuni nikho a, insung kabecha ho ahin, tu le cha ho nahiuvin, chanute ho nahiuvin, tuni nikho in kakipah lheh jeh chun tunin, nangho jouse chunga jong kipah thu kaga sei nom ahin, teng le, kanu le kapa hi, keiho insung mi jeng seh ahipon, tunin adeh in, atu achate ho jong, chuteng le u le nao, koi jousen, ahepha jousen, ingailu soh kei uve ti hi ken jong kamu in, teng le adeh in, kakipana khat kaga seidoh nom kit khat chu ahile, Pauboi ahin, teng le katunu Vahneo ahin, teng le, la in sempiu kani ahin, hiche jouse hi, tuni in, kalungthim a, ken jong kakipana hi asang lheh jengin, hichun tunin, ajou teng le hiche chu ken hin ha sei sao dang kating, amaho jouse chunga jong kakipana kaga phondoh nom hen lang, teng le, adeh in, Sangaikot langa pat in, naote ho hin teng le Agape School proprietor, Haoneo le insung mite ho hin teng le, Mongbung, Haosate insung mite ho jong kamu sausau in, chanumei ho hin kangaito ahile, kakipana amaho jouse adang a kipa louna ahipon, kaga mu jeh a chu kakipana amaho chunga jong kaga phong nom in, teng le, adeh in, ajo a kahin sei khat chu ahile, hiche program kichai jou teng le hin, tuni nikho in, angailua hung ho jouse, ankong ikisem in, kanu le kapa amani lhansong hon nia ngailua hung kalsong ho jouse tuni nikho a hi, ankam heilou a ikile lou kei ding u ti hi, ken kaga seidoh nom hen lang tuni nikho in, keima insung mite ho phat a hichan chun hi ngang kating kadin pen in chuteng le, tunin hichan chu, hut khat hi ngang kating abana, Letkhomang, Sejol Haosapu Ngau, Mang. Ama hi, ka sating lhunna teu ahin, sating kanpeh ding ahi. Abana Thongminlun. Asung ting kapeh e. Esa hung lhai, hung lhai, lhai, lhai ba. Ama hi insung ka upau, a pating. Hicheng chu keiman insung mite phat a shooting le toh ding alou thei la kan bol chan chun kakipah e. Ken insung mite phat pet hin, ka u seiban jomin thilpha bolna jong themkhat kanei nom uvin, kipana jal in insung mite hon hiche phat chu kahin lah ding ahin, ajou lang phat on lang le lah ding ham kati le, conductor hon tuhin ladoh uvin tia, eino tah jeh uva hi phat kan lah diu ahin, hung nongkai maithei, hung sot maithei jongle nakihethem utin o. Ipi hijongle, ken jong tuni nikhoa hung ho jouse, jaumtah pastor ho ahin, houbung lamkai, houbung upa ho ahin, haosa ho ahin, sah le lhanga, ahiloule nai le gamla hung ho jouse, insung mite thakhel khatvei keiman jong kalimnau salam kahin bol kit uve. Kakipah mong mong in, kaginchat khel a, mi tamtah nahung jeh uvin nachung uva insung mite thakhel kipa thu avel in kahin phong kit e. Kakipah uvin, tuni kho hin thilpha bolna ding kiti phat le, ei le ei hung kicho, hung kivahchoi ham, ipi ham khat toh kilou jin hijongle, alou thei lou a, lha aum tah jeh ahi, kan bol diu hin tin, ipi jongle, ka insung mite ho, nakigot tah uva ahile, kan kou paipai ding nahiuvin, ape ding jong kigong uvin lang. Detail in hin sei jou hih jongleng, kasei thei, kabol thei chan u, ti mai leng. Amasapen in, tuni nikhoa lhansong eihon dohpeh u, area pastor pa, Pastor S. Amang, lungset tah in hung dindohpeh u hen lang, ama in, kanu le kapa lhansong eihon dohpeh nau chunga, keihon jong kabol thei sun u, hiche ponsil hi kahin pe nom uvin, kipah tah a eisanpeh diu ti chu Pakai mina kahin tep u hen lang. Abana, Pu Khaisei, kapa pute, kapu Khaisei, lungset tah in hung ding hen lang. Aban teng le, ana kiging dingin, kapu Thangneo. Amanin jong ngailutna jal a tute kin a eihung lhahpeh jiuvin, amani chunga kipana thu kaphon u toh kilhon a thilpha kabol thei u, amani chunga kabol thei sun hen lang. Chule, kaveuvin, insung miten kaveuvin, kapa sopi, adam um sun kati mai uvin. Kaninu, kani Lamkhoi, ama hi la bol them jong ahin, la jong abol in, ama hi a point, a full tu chunga hi, kin kigonna hi a point hoi pen loi ahin. Ama hi, la bol them jong, la bol jal a jong kakipah u ahin, kapa sopi adam um sun ti tang e. O, ama kan silpeh u hen lang. Chuban le, kanu langa jong, kanu sopi khat aumin, kanu Vahlam ama jong, hatmo dammo hijongle ahung lhah jeh in kakipanau vetsahna in pon khat kasilpeh nom uvin. Kanu Vahlam, kanu te lah a aneo penpen ahi. Chuban le, ajo a ka u nan sei, lakai sempa tiu te o, Pu Pauboi, kakipah uvin, lakai atun nal tah eisempeh jal uvin, kakipah uvin. Insung miten jong thilpeh khat kanei nom uvin. Ama chu hung hen lang, pon khat eihung sanpeh u le kipa um inte. Peh tha. Abana hi lasa teni kakou pai ding ahi. Lasa teni katunu Vahneo ahin. Chule kachanu Chongpi. Oh. Amani hung hen lang. Achubana, Israel a pat a, hiche program kigonna hi, khohsah tah a eihin sponsor u ti tange, sum le pai a kithopina eipeu, ka u te ho tamtah um jongle, ka u Hesi, Ka u lam hung le, hung phan, phante. Ka u Veinei lam, hung lahpeh o, pon khat kapeh nom uve. Ka u Hesi in, Israel a kona kithopina hiche songdohna dinga hi nu le pa ngailutna jal a ahin peh jeh in, eisanpeh diu, ka u lam in. In sanpeh u hen lang, ama achan nom le na kichan inte, athot nom le ama na kithot tante, ama khut a kakoi uve. Ajeh chu kipa thu sei ding tamtah um ahin, hijongle achom lama kipa thilpeh toh inotho jeng u hitan tin. Abana, tuchung program a hin, jat chom beh khat in, thil ahung kihei in, lungdong tah a kaum lai tah uvin, mihem in ikigon banga thil sanga hoijo phajo a Pathen ahin gon ho kamudoh in. Mo vet ding, mo kihetmosah ding ti jongle nomlou. Ahivang ibol got jongle, akibol lou ho a dinga ipi ti do ti hi kahin sei op kai kha mai thei hin jongle. Tuchun kanite chapa ho, ti mai nge. Kanite chapa ho, kani Lian, kani Tinnu chate ho. Ka u Kailam ahin, Pastor Henkhothang ahin, Pastor Dongthong, kani Lian, kani Tinnu chate pasal thum, ahung kihoukhom uvin, abana kani Neonu, kani Lamkhohoi chate, Pastor Henkhose ahin, Evangelist Thangjamang ahin, chule Pa Tongminthang, pasal thum cheh ahiuvin, ahung kihou uvin, pute kithopina ding, ngaijangna ding atiuvin, gancha khat eihin chohpeh uvin ahile, kakipah behseh uvin, hijeh a chu tunia hi. Amahon kipa pute a dinga thilpha abol uva le keiho jong kakipah uvin, hiche chungchon a hin, insung mite hon, tute chunga theikhamkham a thilpha bol ding ti chu kahin tahlang nom uvin, hijeh chun tua kahin minphah ho, ka u Kailam ahin hung ding masapen hen lang. Abana Pastor Henkhose na, aban bana kahin kou diu ahi. Hung o le, ka u Kailam hung o. Abang, abang hile. Ka u Kailam ahin, amani hung lamkai ahin. Amani hi physical langa chu natong man lhon lou, kiphalam khop set lhon jongle, amanin thilpha tamtah eibolpeh u. Keiho kajangkhai mama uvin na. Ni, nachil lhon nangni a lamkai teni kahin kou lhon nahin. Abana, aban bana kahin kou ding te. Abana ka u Henkhothang hen o. Ka u Henkhothang, chule Thangjamang. Ka u Dongthong a topic tha, ka u Dongthong hi Shillong a um ahin hung thei poi na. Chule Tongminthang. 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 Umlou na. Pa Thangjamang. Vaneo, ajou le la tao tina. Heni hung lahpeh o nang. Ani hung lahkhompi o. Kipa thu langa kahin sei chai tho ding chu ahile. Midang jong aumin. Tunia hung ho hi kaginchat lou tamtah ahung ahin, kakipah behseh in kei jong. Kachop lele, kamu hung dia kaginchat lou tamtah ahung in, amaho chunga kakipah dehset in. Ale, thilpha eibol, nahon jong sum le pai tamtah nahin sen u, na gari u nahin kipodoh u, na phat man tamtah u nahin sen u ahin. Nachung uva thilpha bol ding le kabol jou lou ding ahi jeh in, na ngaithem uvin lang hijongle, kaga minphah nom khat le ni um nalai in, abon in kiminphah jou hijongle, tuni nikho hin, hiche video kapna ding ahin. Kaloipa ti mai in katin, ka u Letjamang in, video kap man chu ken podoh nange ti jeh in, ama chunga kipa thu mipi het dingin kahin phongdoh in. Hiche bana, kaloipa Paominlen, Amos Paominlen, aumin, ama chu lungset tah a umna mun a hung ding hen o. Hung ding, anung lang peh a toi jongle, ama chunga kakipana khat chu ahile, card semna ho, kei hung pang nge atia, theikhamkham a pan ahin lah jeh in ama chunga jong, mipi het ding kipa thu kahin phong in. Achuban le, katupa Letkholun jong kahin minphah nom in, katupa Letkholun hung ding hen o. Ama hin RB Media te video kap te hi ahin boipi ahin. Ama chung ahin boipi keu hilou a, inung uva kitah banner hi, kei jong, kei panna hi hen o ati a banner lentah hi. Ama hin ahin bol, ahin tu ahi jeh in, tua kaminphah ho, Lulun ahin, Letjamang ahin, Amos Paominlen, amaho chunga jong, Pakai min in kipa thu kaphong in, athilpha bolnauva, Pathen in atamjo in malsom hen lang, tuni nikho hin ka houbung chanpi kiti mai le, tui le te keu keu hilou, khu langa, Munna phai langa, ka houbung chanpi ho jong tamtah ahung uvin, ka amaho chunga jong ka kipana sangtah kahin phong e. Chule achaina dinga kipa thilpeh kabol nom u khat um nalai in, kahin kikhet ahin, hiche hi abangkhai aum louna dinga ka inkote kigot theina dinga kahin choplop kha ahin tin, amin lou ho sese hi Diamond Jubilee, Golden Jubilee in jong kana bol uvin, Diamond Jubilee in jong kana bol uvin, kanu le kapa min lou sese hi theitop kana so uvin, hijongle tu chunga hi bol lou ding tam kati jongle, achaina ding jong hita mai thei kati jeh uva hi, alhan sung kidona hi atamjo phatsah dungjui ahi, ahoi ahoi lou thu chom, tu chunga hi kanu le kapa min lou sese hi achaina ding tobanga hi kahin bol u ahitah jeh in, ana kihethem utin, phat kahin lah nalai diu ahi jeh in, tuhin amin lou ho sese a dinga chu thil hung kigong hi aban neicha kahin kou ding ahi. Kahin kou hai hai chu, langa pat a chu nan sei mai diu hin tin o. Na kigot ta vang. Hen, kanu Ngainei, ka kou ahom ding kamang hile hi. Kanu Ngainei, kanu Neo in eihompi diu ahi. Amin lou sese. Pa Henmang, na. Ama hung masapen le phante. Kou Nemnei hoi hung lahpi hen o. Kou Henmang, na. Abana kou Henkhothang hung ding hen o, kino jep ute na. In neite hi vanga kinopsah behseh jong bol pou tin. Kou Henkhothang. Pasal langa hin tol phat nge. Oh. Pastor Henkhosei hung hen o. Kapa min lou sese kahin tol phat ding ahi. Pastor Henkhosei. Henminlun. Henminlun a ding khat lahpi vo. Heu. Abana Henkholen. Henminlen a ding chu hoinu ahung in na, aloinu hoiya um ham. Hung le. Henminlen a, aban le. Henkholen kakou ta. Hengougin. Henlunkam, ngo. Hengougin, Henlunkam. Henkhankhol, na. Henjoulen, toh, hung o. Pate hung o, pate hung hen o, Henjoulen pa. Lalboi la. Lalboi hung o. Pate kakou e tai, hung thei lou ho na. Beita chu na, pasal a. Abana numei langa kou diu ahitai. Nu Tingngeining. Tingneihoi. Ala ding hung kisep vo na. Tingneihoi. Ala ding khat hung kikoi ta na, Tingneikim. Tingneikim pen a kanu neo chanu mama ahi. Thim boi, hung lahpeh boi. Tingneihat. Tingneihat. Tingneijou. Tingneijou. Tingnunnem. Tingdeichoi. Bei tam. Bei. Ramse nu, tou thei te. Hichan chu min lou ho kahin bol thei u hen lang. Achaina keiya ni um nalai e, Thingnu. Ajo a sacha ho, katute ho, kasei laiya chu kajop got le, kachop kan kha chu ahile. Athilpha bol u tama tam, kani a tabang. Kani in la bol seh seh chu kasei lang u ahin, thilpha bol tamtah anei, hiche jal a, hiche a chu asopi um sun ti langa kan kai ahin. Achanu teni jinei um sun. Ka u Hoikhonem le ka u Lhing jong hi. Tu chunga dia pan alah lhon hi, mipi lah a ga sei phung thei hilou, tamtah abol lhon ahin na. Hijeh a chu amani jong chu kan gung uvin, hung dingdoh lhon hen lang, Lhingnu in. Ka u Hoikhonem, hung le, ka u Lhing, hung dingdoh lhon le. Pan nasatah a lah lhon ahi. Hijeh a chu amani hi kan pe u ahi. Hiche hi achaina di jong hung hitan tin. Kipa me. Ne toupi u hen lang. Insung miten kipa thilpeh kibol ho hi, akibol khel jong um maithei, akibol hinglou jong um maithei, ahilou bol dia lom tahtah bol lou um kha maithei, hijongle akibol hinglou, akibol khel um a le, Pakai mina kingaidam uva, akibol ho kitongdoh jouse, tu le khonunga dia kingailutna hung hina din Pathen phatthei boh pi tauhen, kei phat chan chu tante kasei khel um le kingaidam ute. Kipa umin, in nei tia kona houlimna le thilpha bolna phat chan kichai tan. Tuhin phat nong ilha vai le houlimna nom nei hon phat nan mana le phat hi achaina hung tan. Hiche phat sang chun khop jong khop tau tin vahchoi la khat na ngai utin. Nu Lhainei a konin vahchoi la khat na ngai ute. Amasan damna phat pha eipe Pathen kathangvah in, lasa dinga kahung kigin lou jeh a chu taka kan kichen ahin, nei ngaithem uvin lang. Pathen thangvahna la kalei hinkho ti la chu hin sange. Kalei hinkho phat chomcha hi kipana umlou, boina mei bang eibol, lungjinna jeng bou, hinla van kot ahong tai. Ka gal lhon jing e keiman Pakai mun semna chu. Chu mun a golpha Jesun kei einga jing e. Eina pe, aman eina pe, koima dang in eipe thei lou, ka lhagao hinna ding, tonsotna hinna. Loupina Pathen chang tahen, ka kipah e. Program a na min chung hi jong le nu Lhainei Pathen vahchoi la ngaitah nei sahpeh uvin, ama chunga kipa thu i ga phong uvin. Kipa min, tu chung hi program a lasa jouse hi ka vet nai le i vangpha uvin. Pu Kholjen le Pi Lhaiting jong lhadam in tin, vahchoi lasa jong atunu u ahin. Nite ni chu ama insung mi mama ahiuvin. Tua hi program achaina lang ahitan, tua hi phat ong, koitabang hen lang, agamkon ho hen lang, insung mi hen lang, phat sot vang hi behseh lou ding, mi hi tam thim ding ka ging mon na, hijongle phat man dan hi chingthei jep utin. Tun phat ong hi na hung pai jeng ute. Ipi sei diu ham. Athi masa, athi na nukha. Pathen thilsem chu tuna jong guilhunna khat ahin. Tuna chu lhaset thu sei tapou hitin. Kipana thu jeng i sei diu ahitai, chate ho koma ka tao nom chu. Keiho hin, na pate ho noiya chu keiho kahiuvin, keiho hin ka u teni kum 100 hi kan lhit diu, kan lhit lou diu ham akihepon. Leiset chung chu ahita che ding ahin, aphapen tah chu ipi ham tile, kipa um tah khat chu, tulai hi atamjo, achaten anu apa vui ding chu, apa joh in achate avui na. Hiche khang chu ahitan. Hilai insung, ka u teni insung hi, chate ho, tunia pat na hi, ipu ipate thusei le pakeng lam hile, khang khat chu hung kichai tan. Tunia pat na hi, inu le ipa, i u, ka u teni thilbol sanga hi, hatjo le phajo boldoh ding natup diu ahi. Athi ho ilunggimpi talou diu ahi. Kei iti kahin le i kati dam, kachate iti dam ti hi boipi diu, itu ichate iboipi diu ahitai. Ajeh chu, eiho hi khankho nunkho neite ahiuvin. Iga seinom chu, tunia hi u teni hi kum 70, kum 80 cheh lhinga bei eihonin. Ahinsung hon a hi, leiset a chu hin license a hinsunga chu tohchai kiti chu umlou ahin. Amani a hi tohchai ahi ti a kalah nom ahi. Ajeh chu chanu chapa, Pathen in kimkei in apen, Pathen in damsel in tuni chan gei in hinkho napeuvin, nakiloi thei uvin. Nakiloi thei jeh uva tuna jong hi inu le ipa thi chu geldohna lhansong natun thei u ahin. Hicheho hi insunga vetton thei tah ahin. Tunung tuban jongle hiche khankho hi najui diu ahi. Olkhoma chu um tahih jongle, abana Samuel lamkaina umin, nang nalamkai kit ding naote ho toh phatah insung hi phatah navettup uva, inu ipa nungjui hi, inu le ipa sanga hoijo le phajo nungjui ding hi natup diu ahi. Chule moute ho koma katao nom chu, mi tulai hi mou hi, mou kiti ho hi atamjo hi, ama inlang ngailu atam jin, ama inlang khohsah loi atam jin, hicheho hi ahithei le, tua hi tehse teni umlou ahitan, moute ho jouse naho mopohna ahitai ti chu kasei nom e. Pathen thu lang hitahtah, tahsa thu lang hitahtah. Chule nahet diu khat chu ka u hi, numeinu hi, Ka u Lhaiyating hi kana pachatna tah khat chu 19 ijat kum tam Loibol langa kona kahung suh le Lamka kisuto uvin. Aman asei chu, ama chunga kipapina tah khat chu, insung khankhoa ahung lutna insung ho, apu apa kailhah ho hi asei ahile, kei sanga them jon. Kakineppi mong mong ahi ka u Lhaiyating. Hijeh chun akidai ji lhonin, insunga katou khom kom u jongle, aloipa a chu hiche nasei chu nasei khel chu, hilai chu hiti bou chu, ati thei chu. Hitobang minu unu ana kinei kha jong hi, pute jong hungin, pute chunga jong kakipah in. Phat seh seh, toh seh seh ahipon, thil tamtah ngai in chen ahin. Hijeh hin minu mipa hitauvin, nangho ji nanei soh kei tauvin. Tunia hi ilhaset lou diu, imuiset lou diu, ikipah diu. Nangho tobanga nu vui thei, pa vui thei hi koima um behseh lou ahitai. Thengtheng a sei a chu. Ani tah a, phatah tah a, navui uva tunia achaina nikho naman tah jeh u chun keihon jong, keiho, kei jong, kei le nanun jong bol ding dang kahe lhon pon, ipi ipi le tuni hin bel khat gape tin. U teni lim chora na kitah tei in tin. Amani kisamna pi ma bang, amani kin chu achaina ahitan. Ajou jong thusei hon asei tauve. Khankho kisutna khat a chu, phat khat a dinga chu amani hiche insunga dinga hi kichai lhon tan, aban le Orkhomang hi, Orkhomang le kholanga che kit in, aban aban a hung kisut diu ahin. Hiche dungjuia chu che diu ahin, tuni in amani hetna in, amani jong chu kei asopi hon ahung vil uvin, asopi hon jong eumpi nauve ti hetna in kei le nanun jong bel khat kan cho lhon in, hiche hi Samuel le Lhingnun hung la lhon in lang, insung phatah a nakilungset diu, nakingailut diu, poh ding dol, chai ding dol, sei ding dol, phatah a nakihil diu. Ngailut tah a hinkho naman diu ahi ti chu kasei nom ahin, tamtah sei ding chu aumin, phat akino tan, hichan hin chai tang kate. Lim hung la tang o. Mama. Mang. Lim lau. Tilang jong o. Um taro, um taro. Ti chu nang nin cha ham tu ba. Keini langa lim khat ve nung lam taro. Kasei tam behseh in, kasei manghil khat nong ana um in, nei ngaidam uvin lang. Kapu khel le, tunia pute thusei, khel a thusei masapen ahin, ama dinga pon kakoi u. Keiho hin, kana kigon uva chu, akigong sengse chu, ken jong kachin pha a kan sei ahin. Alheng lheng a sei ding ahi na. Kapute hi ni ahung kigon ding lam kageldoh lou jeh uva chu. Ahivang reserve chu khat beh nana koi ding ahi kati le. Ana koi tah bah uvin hijeh a chu kapu khel le numo nasah lou ding. Tua hi a last a special a hung ding in lang, in neiten, kipa thilpeh kapute, tute chunga thupha nei seipeh nau jal a kakipa nau kavetsah nom u ahi, kakipah e. Pi jongle kiphat lam la um in. Ahivanga kan sei sao jongle na ngaithem diu, ka u teni kin ahi jeh a kan up chan kan kisei ding ahin, na ngaithem u la. Nung lama le ken jong kasei talou ding, tuna kasei lou sese chu sei lou ding ahi ta jeh in, kavat pha pha kan sei ding ahin, ahinla. Tunia amani kin gon hung kiman ho hi kangaito le kei jong kakipah in, ajeh chu hiche thu kaseidoh ding kati hi. Kanao tun ama um hih jongle Israel langa Henkaite pu chu kihou hi kei jong. Kamitlha a kilang hi. Israel a che dong, ache ding ni diuvin. Gate phunga khun. Henkholen nang khu ngai ta din atin ache hi. Nangin kathi nung le kasung nan do ding ahi, akiti lhonin. Keiho sese chu kache uve, amani pu cha chu kadalha uvin. Ahivang kamitlha chun aumdan lhon hi kamitlha kilang jingin. Hiche kangaito a le apu thutep le apu thusei ho hi. Ama hinkho nunga thil lhung ding jong hi ana het in ahile. Ama thusei chu ahung guilhung in. Hiche Henkolian in, Henkai in jong hin. Hiche ho chu akihet jing in, hiche chu ama, hiche tu chung phat a hin. Aman sum ahin thot na, apute songdohna hi. Hichea kipat na hiche program hi hung kipan thei ahi ti hi. Kamu in ahile, ama um hih jongle, amasan ama chunga hin, amaho chunga hin, kipa thu kahin sei in ahi. Chule abana, ka u hin, thuchang khat iseipeh ho hi kei jong tunia kaseidoh lou ding kanom poi. Ajeh chu hiche Lentol a hin, school ahung kibol in, hichea, oja na pang ho chu, U Thenmang ho lou, U Jamkhogin ho loi ana hiuvin. Hichea dinga chun pang sanga kachen chun kaneo diu nalai in. Kei jong chu school kai dinga hung jol hi chu. Tun, twila hung suh in lang, school hung kai jin lang. Ama mi akah kai nau jong nachin ding e tin. Ale, hichea chun, kei imacha kasei poi. Khonung le nahung kisih ding ahi. Nempha jong, Nubem jong, anunga anung uvin lekha asim uvin, tun pol 10 pass theng tai ti ho hi thuchang thuching ihung hil in. Ache pet tah chun iman jong kagel poi. Ahile kei chu ahile, inu ipa te ise dalhah ding chu kagel thei pon, kanu hi, min nu ngai cheh jongle kei nunga hi akidang in. Min cha lungset jongle kanun kei lungset hi kidang kasa in. Hiche jeh a chu kei twila phai a lekha kasim ahile, kanu toh hin chengkhom talou ding kahi ti hi kakihet in kanom poi. Hiti chun kanu joh hi kithopi inlang, kanu joh hi lou a kon jongle konpi inlang, chang asuh jongle suhpi lang ti chu, kalunggel a hin ana um in, hiti jeh chun kei jong kache tapon. Ahile, aman jong khonung le nahung kisih ding, aman thu tampi jong asei deh pon ama hin. Aman jong asei vanga hi insung umchan ding ho hi ahet thotho jeh a hi ha sei ngam lou hinte ti chu, kala kit in, ka u hi lunggel them ahi jeh a hi. Amasa ding anu kha ding ho avet tua ahile ama hin aha sei ngam lou hinte ti hi kagel in ahinla. Tuin kei jong, ama sei bang banga hi, lekha simlou chu kahitan, lekha themlou kahitan, hijeh chun tua hi kei jong kisih jongleng, apanna bei khat chu ahitan. Ahinla kanu kangailutna jeh ahin langkhat na chun, kanu toh kana kitho jong chu kakipah kit thotho in. Ahile, chuphat chun lekha le kasim talou ahile, labu le Bible vet theina ding ve ti chun, ka u, ka upu hin, ka u Pausat ahiuvin, u Sumpau ahiuvin. Amaho cha hin Sunday school ipi ham houin ahin, jil tilbu tula hile, ABC kiti ding ahin. Keiho chu Vaiphei a um kahi jeh uvin, A, O, B chu kati uvin. Hichu chu amaho chun eihil uvin ahile. Hichea chun Pathen ni jingkah kah le hin eihil uvin ahile. Hiva chu labu Bible kahin vet thei phat chun kei jong pol 10 pass dan kahung kigel in, khohsa lou tah chun lekha sim dan dan kakigel in, labu Bible kavet thei pou le, ahung e ti chu kalung oi sel tan. Hiche chu aman, ithuguh ihilna khat in kagel in tuni a kei jong hiche chu kaphondoh lou ahile, kaphondoh ni umlou jeh a chu ama thusei, thuguh khat chu, kahin sei ahin, thungailou kiti vang chu, khonunga dinga hi, kisihna lentah ahi ti chu kei jong, aman eihilna chunga chun kamudoh in. Chule abana hung chal kit ning katin ama hi, aphatna hoina ho jouse jong chu isei soh tauvin, ka u teni hi. Kangailu in amani eingailu in kei jong amani pangbel tabang kakinei in, kanu kapa um tahih jongle katin amani chunga hin kakingai in. Amani in dalha kit tan ahinla. Hiche kin gon ahung hi jing in, Lelen te nupa hi ahung hon in, Seikholen in. Kanu kapa lhansong kadoh ding hin hen, athuchang ding hi ipi ham tin hung dong in. Kei jong chulai tah chun kangaito. Kakihoupi diu la umlou. Ka u Nem toh, ka u Lhingnu toh. Ka u Ning toh kakihou le, nau Henmang kakidoh in ati, ati. Jong chu kagel ahile. Langkhat na chu, a Henmang chu athisa ahita hijongle. Nidang laiya adoh jeh uva chu, Ningkholam jong chu abeidon tah jeh a chu, hiche chu asei hi ding chu, ti hin kagel in. Kihoupi ding hi um ngut lou nima ahi ti chu kagel in ahinla. Apet tah in ken jong. Ka donbut thei pon, athupul a chun. Chun le jomin theilon rin jang lumsong ti chu ka seipeh in. Adang chu ka sei nai pon ipi jongle. Nanu a ding ahin. Napu te jong seinom khat sahnom khat nei in tin. Napu te ga kidong hon in ka ti lamang. Ahi nai atin. Hiche va chun ana kigel in lang ka pa chunga hi nangin jong la khat na sem teitei ding, a la se pen a hi sunga sut ding atin. Hiche jeh a chu kei jong, aman. Jing nung thai dunga hi phone a kan houpi pai ding nahi e. Song kijih ding ahi jeh a chu nin dot atin. Aman in phone kit tapon ale chu chong kei jong ka hung kigel in. Kan sem ma hile chun kei le kei chu. Khuti song chun ka lhi toh ka nap toh. Athan ka geldoh cheh, ka geldoh cheh in. Kanan ka nei in. Ale ti chun, ala jong ka sa lha thei pon. Hiti chun ka um in ale. Hiche chu in a headquarter a ka hung len lhah phat chun Vaneuvin, na la sem chu itobang ham atin hiche chu ka pe ahile aman. Hichu Pauboi in kisem sah in ti chu amani hung kipei hon in ahile. Kei ka sem vangin akai dan chu kilungdong ta. Ahilanga sah ding jong kinom, i sahpi ding mihem ho hi ka ngaito ahile. Mi hi kimu jou taponte ti chu ka gel in, ahin ti jeh a chu sah ding te le kinom in, seidoh ding jong akinom in ta le Vaneu jong hung kipei in. Ama le Pauboi hung kitho hon in ahile tuni hin, la ngai ta la hoi ta, i sopiu Pauboi chunga hin kei jong nasatah in ka kipah in, ka kipana hi changdum bu a poh ding la poh jou lou ding ahin. Ahivang ka kipah ta kei ima thilpeh ding ka nei pon hijongle. Ka kipana chu aman hete hen tia, ka hin phondoh ahin na. Aman kai thei dingin ahin sem in tunin i sa uvin ahile. Lungdam a um in kei jong ka kipah in kei jong ka u teni chunga hi, la ka sem thei, la sem thei a ka na um ho hi kei jong Pathen ka thangvah e ka kipah in. Chule tuni a hin ka kipana dehset chu ka pute ho, mai ho hi ka mu in ahile. Keiho hi Pathen jal in ka pute ho in naicha cha na um in ahile. Thanjang te ahin, Bijang te ahin. Sabol te ang ka pute ahin nalai e, amaho jouse hi. Ahung jao soh kei uvin u le nao, sah le lhanga, nu le pa tamtah na hung uvin ahile. Ka ginchat phat lou, ka mu phat lou, lamkai haosa hi ven lang, ho lamkai hi hen lang, chuteng le khosung lamkai koi koi hijongle, na hung na chung uva kei jong, ka kipah mama in, te ka u teni hi, chuteng le, themkhat in sei meng kate ka upa hi. Mi hat ahin, ahatna chu, ahatna ka kithopi thei lou a ka lainat chu. Hiche a phailei bol lai hin, phailei chu, themlhung 12 ahin. Hiche chu, khen chia tu chu, kalen nasa lai tah khen chia tu chu. Kei ka loinu hi, Jangkhongam nu ahin, keini hong. Lom, kolbu lei lou dinga hi, kilom kai hon in. Buh sunga ka tou hon in. Einin jong kipanpi thei le na, chomkhat beh khen chi kidom thei le, lungset um sa ka kiti hon in, ahivang le, imacha ka hu thei pon chi ka ngaito ahile. Ahatna ho chu, athagum aso mong mong hi ka ngaito na hile. Hichan geiya chu, mi hat ana hi in, lou ana so in, cha chu chate ho jouse hi, ana khoukhah doh hon hi ka ngaito le, amani, tabang hi ta, amani le thi ta, kei jong ka hung kigel in le lang khang khan ka u te ho jouse le bei ta. Kei ka chang le le ja hing in ka hung kigel in ka kingaise jin ahivang tun. Ka u teni chunga, ka kingaina um to ta, ka naote chunga hung kingai ding ka hi ta jeh chun, ka naote ho jouse jong hin, nanu napa toh ban ho hi nan tong thei na diu vem, nangho jong, nanu napa abol, phatna tabang bangin nangho jong, hin bol pha uvin lang, na u na nao u, na tu na cha ho hi, na chung uva lhaset sah hih uvin lang, na chung uva kingai thei dingin nangho jong, khenkho nunkho chondan nundan khandan hung them uvin lang, damsel uvin ti chu ka naote jong, ka vailhah nomna ahin, Pathen in jong, tua na pankhom tabang uvin lung kitoh tah in, he u he nao tia, kingaijang to dingin Pathen phattheina boh hen ti jong chu, ka hin vailhahna ahin, chule tua hi, kei jong, Ka la sem lona chu ahile, keiho hi, ka nu in, ina hilna a chun, mi 12 nahi ve tin na. 12 lah a kei chu asang lhum pen ka jia kei jong hi jia chu. Sang lhum nau bang kap jong leng ti a kei jong hi, la kahin sem lona khat hi jeh chun tu in achaina in phat sot jong le. Nung lama hi ding kisa kit talou ding jin vanneo khat ve in sahpi kit u le ti chu. Kan ti son son hi, ka kipah e, ka sei khel lou le. Ngaidam lang sei kha ho Pathen in ahina bang phatthei boh tahen. Ngaithem u tin, kei jong hung kap ta, hung kap da tang kate. Kona sumkon kin phat le, Jerusalem vang khonung a. La sem a hi ka pa hi backup nasatah a pang ahin. Correction hoi diu a ana bol ahin, ka nu maimai ahipoi ti jong chu kan phondoh hin tin. Jerusalem vang khonung a lengte. Hepi, hepu ahung tai, eina tinte. Chun le jo min thei kilou na jang lum so. Na khum lhan chung lona. Kum son go bang in hung mang o, hung mang mang o, kum sot in. Lungdon pha lou na gam a, khulsin na chan lhon thim thu. Ahung thong lhung chun le jo thim thu. Tao la sina gel lhon hi in, chung gam nom a kimu ding kinem u te. Chanu le sopa lai tan tui cheng song do. Na lung lai lhon nai mo. Thei kham kham in ka hin jemun, chanu sopa itna thim thu. Lungdon pha lou na gam a, khulsin na chan lhon thim thu. Ahung thong lhung chun le jo Kakipah e, chule kon eiho jouse Pathen in lungmonna eipe tauhen. Mi toh kichu sanga tia chu lasanu kichai chai kahung din ahi. Phat sot lah ding kiphat lam thim tah in. Sot lah pong kating. Kanu le kapa hi mi pha ahi lhonin, damlai sung lhon jong chun thil tampi abol doh lhonin, damlai sung ahilou le jubilee jat jat abol lhonin, thil pha tamtah abol doh lhonin, achate, atute ho jong Pathen phattheiboh hung chang tohpeh uvin te ti jong hi kaging cheh in. Ipi le thu tam sei dang kating, phat jong achol kai tan. Tuchung songdoh hi Indian rupee a kidoh ding ahile themkhat beh apan ding ham kati le, thutah ham, thulam ding ham la kahin, thulam ding kajah dan ahi foreign sponsor shekel a kidoh ahi ti kajah jeh a chu kakihet mosah ahitan na. Insung mite hon eina hetthem uvin tin, kabol thei kham sun. Ipi ham bel khat kape nom in, well teni nupa hung hen lang ching satpeh lhon kipan te. Chu kei phat chaina hitan te. Kipa ume, tuni nikho hitabang phat hahsa lah a tuni a Pathen in damna eipeh uva sah le lhanga u le nao hijat pi hi hung kalsong a tuni a hitabang phat pha i Pau Pathen imusah jal in amasan ama koma kipa thu isei uve. Ahile tuchung naote ho pankhomna ho hi chang khat chang ni beh kipa thu seilou ding kati le, kakipah in tuchung athilgon atohgon kikah sung sese u hin keima dammo nan kadim in, imacha jong athu alai jong kathei phah peh u, kigin tu kigin ni a chu hung lhung nahna kahin kei jong. Tuhin kakhut hi lang se hi, hita hi, kakituh thona lai hin. Hita chu, Lilian alunggel khat vei ahin sei in. Ahile athu ala ho jong hi in dong in. Kanatna khoh behseh in, kalungthim in imacha jong kagel thei pon. Khoh kasah dan dan chu, hiti chun tukal lah hinkho kamang in, naote ho ahung kithokhom lhillhel uvin, Henkaite pacha ho ahin, Henkholen te pucha akihouna bang hon a tuni a hitabanga, apu le api chunga, Henkholen jong hitabang alunggel asuhlhah ho hi amaute um hih jongle kei jong kakipah in. Abul chu aman ahin pat phat na, apa neote hon hita hi, Henlun kampa hin, Hengougin nu le pa hin, Nunnempa hin hita hi. Hung kitho chilchel uva, aning a ka ai ta hi. Ahin suhlhah u ahin, hiche ho hi. Naote ho chunga kakipa jal a, chang khat chang ni beh sei nge ta kahung din ahin. Chule, hitabang tohgon khat sodoh kiti, akei jeng jong jong hin. Kateh teni, kajipa, kachate. Hiche hi kum ijat kakigon hitam na. Kin khat suhlhah kiti hi thil hahsa mama ahi jengin. Tunia naote ho akitho uva. Hitabang atohlhah ho hi kakipah behseh in. Chule kapute ho mai kamun kakipah in. Kapute ho, Lhanjang te, kapute ho Lhanjang te ahin, kapute Bijang te ahin. Chule, kapi hi, kapi le kanu, phatna hi themkhat khat beh kaseidoh nom in. Kapi jong hi, koiham, aphel jeh le ahat jeh a. Na, kapute u Sabul te, Hangsing te, Titao te, phung min sesoh louvin. Amau le Lhanjang te chunga hi. Kapi hat dan le phel dan jeh a hi. Phung ni chunga hi, apoh jou hi kapi hi. Hat, phelna hi, hatna ho hi, kavet na hile. Pachat um kasa mama jengin. Tuni chan geiya, Hengougin nu le pa, ta hi, Sabul a hi ta hi. Tucha a, tuni geiya hi, kiloimatna lai ho hi kavet na hile. Kipa um jong kasan. Hiche chu ipi a hung kon ham kati le, kapu teu, Lhanjang te le kapi hi Lhanjang te chanu ahi. Ahile kapi chu ahivang a akijol ahi ve na, Sabol te toh hi ti taute. Akijol u, ajo amau, tua kapu te ho, kapu Suhloi, Suhchin ho, khanga hin chanu neilou ana hiu chu. Chijeh chu kapi hi ajol teu chanu chu chanu a kimat jing u. Hita chu ana sa um va, ahat niu hin, ajon niu hijongle kapi chu hita chu chanu bei te ana hi. Hita chu kapi chu chanu a ana pang ahi ta hi. A inkote jal a chu na. Hiche chana chu kapi hi ana pang ahi, hiche chana chu ana hat ahin kapi. Thusim hi iven a tuni chan gei a, kapu te ho, Sabol te ho kisan toh tuni gei in akikai mat nalai uvin. Kapu te ho mai kamu in kakipah in. Chule, Bijang te kanu jong hi mi fel tah, khoh jong khoh, kanu chu hat jong hat, kanu chu. Hitabang numei lungchang nei tah khat ahi. Ahile, kanu hi, ipi ham, thu jong, thil jong ahe in. Ahile, ahat jeh, ipi ham, achih jeh in, kapu te, Bijang te jong hin, alungset dan dan, angailut dan dan hin a. Kanu alungset nau le angailut dan hi, adan a kidang ahi na. Alungset soh kei, ipi jeh ham tile, kanu hi, amani bon thi ta seidoh ta tau hen na. Ahiche, Pastor Lhunjangam toh hin ana kidei hi chu, kanu hi ti tai te. Ahiche khang a chu. Ahile hiche chu, ami khat toh kidei a kicheng dinga um chu. Kapu Letkhojang pa hi, kapu Ngamjadou ham. Gap lhanga tenggol san ngeng ngong chu ajan doh ana. Kapa dia, kapa ten ahung deichat phat na. Ahicha chu atenggol chu ajan doh a kanu chu aveidoh tho hita chu. Pangsang chungnung peh ahung hita in na, ahung ji nei a chu. Kanun Pangsang tokah chu kalam jot lam jong kahepoi. Asao ham achom ham jong kho jong kamu poi ati. Kanun amo thah na ahung pui thu asei mang mong ahi. Hiche chana chu kanu hin thu ana man ahi. Kapu ten kapa te adeisah dan thu hi na. Hita chu, ahoi a ana hoidoh tho uva tenggol toh. Hiche chana chu, ana bol uva, sei ana ngai ahi in na, kanu hin. Ahile, hiche va chu, aloipa hin tulai khang hile, kigamsam ding, kisamse ding hi chu na. Tulai khang mi hiu le. Ahile, aloipa hin, henu hi phatthei aboh chu. Nangma thu ahipon na. Nangma thu ahipon. Chanu chapa hingin lang, nama jana hamphan. Pathen lungsetna tuni chan gei a hi na. Pathen lungsetna hi chu aloipan phatthei aboh hi khat te ho. Ahile nidang lai, tulai khang mi hiu le. Hanset kilo den ding hi chu. Hiti chu hin kanu phatna le kapi hatna ho hi cheng khat cheng ni beh seidoh inge kati ahin. Athu a aman jeh in kapu te hin kanu alungset dan dan ho akidang in. Kanu alungset jal u hin, keima jeng jeng jong, totna tabang in sei le ni kha. Kum iti chan lai tam o, kum khat Selmat Hospital a. Ahiche Hoilhing mama hin i boipi in ka um hon nai le. Ahile operation kibol chu. Akhu kan het het hin. Jan ni khel kigih lou chu. Ahile Hoilhing in, o, kapu te, ahung kitol, ahung kitol, ahung kitol u le, kanu jal a chu na. I lungset dan u, kanu phatna hi. Hi, ken jong aga ka lo pe hin, kanu phatna ho hi. Hiti chun, ahiche Isak nupi hin, kate tuni kium nalai le na, tin, ha, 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 tin anu jin. Ahiche chu ipi jeh ham tile, ipi ham, kanu te ho, kapu te ho, chim lou kei a, i hung vet nu chu. Hiche chu kei acha kisan in, kanu phatna ka lo jeh a, kanu phatna ho kahin seidoh ahi. Seithem lou tah a kahin sei. Hiche chu hihen lang, Chan chun nga tang e. Phat kipe chin le jong le. Sei nom. Sei di, sei lou di kati le nom kasa thei poi. Amasanga chu kakigot sei di tampi kakikoi hin tu hin. Phat le sot behseh phat hin. Kakiphalam in tampi jong sei pong katin. Chate ho chunga kakipana themkhat hin sei katin. Jongle, ka u teni, amani adam sung chun kalung among in. Tun amani, ani tahtah hon a, dalhah phat uvin. Kalung athom hao in. Jongle ipi ham, thil ipi ham khat ngaito inlang bol go jongleng, doh ding, sot ding kanei lou. Chu hi kangaito ji teng le, hahsa kasa in. Ahinla, chate ho kilungto dan hi kavet le, kipa um kasa in. Lilin ahin, ama hi. In a um pen jong ahin, sot pen jong ahin, alhai atong pen jong ahin, lhingnu ahin, amani. Lamkaina a hichan gei thil ahin boldoh ho hi kavet le, kipa um kasa in. Lungmon jong um kasa in. Jongle, abana jong phatecha, kilungto tah a pan uva ahile, imacha hi sollel anei lou diu ahi ti hi kamu in. Amaho jal hin Pathen kathangvah in. Jongle tunia, hung ho jouse jal in jong, nangho jal a, program jong hi phatecha lolhing ahi ti kamu in. Nabonchauva chunga kipa thu kasei. Ken vang, hiche songdohna chunga hin imacha jong, tohdoh jong kanei poi, ima kapang jou pon. Hijongle, amahon jong, hethem mama uvin tin, jongle, naote ho koma kathulhah nom khat chu. Nani le nagang hi. Amani bou hi doh thei a inei u ahitai. Hijeh chun ipi nabol u jongle, amani hi dong uvin lang, amani kamchanga konin chan uvin lang, jongle, ine ding hihen lang ipi hijongle, amani hi nasuhmil lou diu ti kasei nom in. Ajeh chu adang ho jouse umlou ahitai. Amani bouseh, amani a hi ikingai uva. Ipi hijongle, toh ding hihen lang, bol ding, tham ding hihen lang hijongle, nani le nagang hi nasuhmil lou diu ti kasei nom in. Amani hi kei a dinga jong lungmonna ahin, nangho a dinga jong nalungmonna pen u hiding ahi ti katahsan in, hijeh chun amani hi nadoh uva, ibol ding ipi ham, heni hegang hiche, amin hiche ikilo le pha ding ham, iti kitoh le pha ding ham, hiche ineh khom, idon khom uva phalou ham, ti hi amani hi sot le toh a nanei diu hi kadeisah ahi. Tuni hin, tampi jong kasei nom pon chu. Kakipana jal a, tua hi kadin louva ahile, akit le dinna ding, seina ding jong umlou ding ahi ti jeh in. Kei vang hile, amin a nu hina maimai a um kahitai. Imacha jong katong jou pon, kabol jou pon, kache jou pon. Tunia jong hi, athi thim in, in po jeh a bou kahung lhun jou hamham ahi. Ama hung hihen lang le kei jong kahung jou lou ding ahi kit nalai in. Tuni hin, icha dan, um dan ho, kilungkhat dan ho, khosung mi ahin, hoilai, hoilai jongle kavetna hile kakipah behseh jengin. Chua chu kakipana jal a, seithei hi beh jongle chang khat beh seinge tia kahung ding ahin, chan chu hitan ti kakipah e. Pathen lungsetna houlim thei a Pathen phat pha eipeh jeh in, amasan Pathen koma kipa thu kahin phong in ahi. Oikhonem pa hi, kasungpa jong hi, katupa jong hi. Kani chu ahile sunggao hi chu. In a thil akibol phat le, ama hi sabol jong athem a, phal jong aphal na. Sabol ima kamanchah le, kani hin, sunggao pipi ati jin. Nang sunggao ve la ama tucha de. Nang sunggao ama tucha de kati. Ajeh chu kanu sa kithana hi, A upa hi sa hap poi kit chu. Khankhopa pa hi. Nui jan in nui te. Ku, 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 ku sa. Ai. Sili phali. I chanu sa hap in kipu ta hi ati. Achi. Achu, ai pi jong le. A khona jouse hoi Khunem pa. Ka koma um popo ka lungmong e. Hahsatna jouse na. A salai jouse ama ka masanga ka dinsah e. Ama um popo le ka lungmong. Ai ama chu. A chalakna tah khat chu. Kana kithu hon chu ti le area na ha jouse keini tu ke chu. Ka jo hon lou la, ka bona ka jo hon chu. Hichu i genthei ji ahi kati na. I vaichat ji a, mi jouse in kivuipi. Mong lama thing kan bol hon tan. Lou ja va, jana thing kitan gin ka ja. Suna thing tan be, be chu ka ja jui chu. Ale, ka loipa chu kan ginmo ta chu lou, kha lou ja va thing kibol chu. Kei jong ang kitan ka ja phat na cha amalpi ka si lou khong chu. Ngai in thing kitan. Thip chat jing talou. Ka loipa thi teitei. Thi teitei de kati chu. Ahile, in langa ka lendoh kan, ka koma na thingbol pa Meitei pa chu na, thing in an teli ta chu. Chia chu, kalsi chu thip ta chu. Ya chu, athi dinga kana koi. Chule ama hin, ka sei chu me. Jail lang kisana ahilou le, phai lang kisana ka gei gei na ka pui ahi. Akhona khat chu, chalakna tah khat chu anei chu ama hi. Ipi ham tile, ka kithu lai sia ni, ama hin nang tamtah alem si. Thingbol a kithu ji ka han chu. Nang tamtah alem ji. Akin ka tu tisa ni la ka le long bengkong gup chang ka sa jo hon chu. Ka khut jong sa lha ta. Pa hin ipi bol nam ta. Ka gel gel le bengkong sa thei lou nei dan chu. Ache ka sa na chu het doh phat na chu ama na kisa le i dong kit ta le. Hiche a chalak ka mat doh khat. Chule ama hi mi lunghang thei lou ahi. Ipi hijongle, ka sei banga chu. Tabang hahsatna salai jongle, ama ka masanga adin pop. Ka tusit chunga jong ama le, ama hi maichanga ka nei bou chu. Ipi hijongle, ka kipah mong mong in, ama vang kei i phat sei chu. Pathen lungset in na, golpa ka phanai kati ja natoh chu. Ken ka phah lou ahi, Hoikhonem pa hi. Ahat dan dan chu, ateh nunga jong ka tha hon kibang chu. Ajo a ka nu in lhemlung 12 alai jo ve ti chu na, apute hon jong he ve ta. Ka natoh chu chim lou hi chu. Toh chu. Ahile, cha langa ama hi, ka kikop hon kei chu, Pathen lungset a sa ka met thei chu. Ka kikop hon chu, ima mong mong ka kap lou. Nikhat hi sakhi suhtoh ding khat a ka kap le. Ka meithal thon chu. Ka lunghang in ka lhun a. Lau thi pong. Dau nang jeh a sa ka kap lou hi ka ti le. Na thip mong man hi chu. Ta chu ka kihou jan. Ale, tua hi, nikhat hi, ka ninu hi, hang a chu, hansan a chu, pha jong pha chu, lim jong lim a chu. Ale, ipi khat asei a, an kote koma. Barasi, barasi kiti chu, meithal barasi kho agan agang chu. Chu kho ahabu chu hansan na lama. Barasi, a barasi chu aman neh thei ahi ti. Kei jong nin chohpi. Upa Mong in, barasi kiti chu meithal a kang ho khu chu ta, amu van lam sese na, ho thei be thei kit ta lou. Ahet doh phat na. Chu chu ahi in, ipi jongle. Tunia, ka u teni hi, ka gel a ka hi le. Naoten asei soh kei tan. Aphetna hon le athilbol thei hon. Ken ka inkopa an mai a cheng na. Kama, ka man thei mong mong lou. Hoikhonem pa asoh tunga ka man ahi. Soi ka gel a ka hi le. Amang thi thi chu ka lang bei ji. Ahile thing ka ten hon hi. Anu koma na phat sei chu. Thanen chao thing tum ka ten hon hi. Ti chang hi chu. Gal thing. Ka kipen hon le ken ten lha pai ta. Aman ten lha ji. Anu koma hin Hoseipa vang chu tha nei mong mong. Kipen ham kiti le atum ale lha lem. Ahile, Thanenchao bin katen kit u chu. Hapta ni, hapta khat le akeh katen u chu. Kanao toh, ama toh katen u chu. Thanenchao lungdong u chu. Ai, iti dan a. Mi kula kigoi ahile, anchang nga di abon in akisop lai, nahon imacha nalah lou ham. Keihon kakipuidoh kate. Hita chu, kei na kithopi kahi. Athi mong mong chu. Nahamam popo le keinin kang toukhom chu. Pola tah le. Pot ji. Inang kim lou. Hia chu kagel a kahile. Kalang bi dan in kangaito. Kalang thi dan in kangaito. Kithopi ding kanei talou e. Tua hi, gel le. Naote hon tabang a pan. Adam sunga athi nia, la koi la khat beh kisa hen kati chu. Semkhao pa kamu le kimu jou lou, kahol le kimu lou. Aman keihol le kimu lou. Ahile tuni beh a hi la koi la, jouva naote asa chu. Kisa hen kati chu. Mi kahol le kimu kit talou. Ya, boinu ya, nangin sa thei dan nasa talou. Keiho, kapal ti um talou chu, lamlhing lele um ta, ta dam, sahbompi ding um ta. Nilhah khat kabol bilbo lou le, kakaima tha ro, nga ro tau te, kati a. Ta chu, thina le koi la khat beh kalha lou. Hiche kagel a kahile. Ama lam la chu koi la phu chu. Ama lamkaina. Khovel la kasah ji in tin. Tua jong Central Church a Jubilee abol ni uva hi, ikhat Tongkhuru khu la bol ahi na pan sa. Lan bol, chu chu keihon kasa u chu. Jan nilhah khat a hung chu phone a kavet le kamu nalai chu, kalunghel dan dan chu. Chu chu hin tin, ipi jong le, ajouva, ipa ven, haopu pan asei banga chu, thi thei lou vai le la, hi thei lou ding ahin, ithi jeh a bou, tai kikhel tou tou a kium thei ahin. Tua chu khang kikhel chat ahi ta jeh a chu, nani ven asei banga chu, naote ho nachih thei u ngai in tin. Napa, Hoikhonem pa chihna khat chu, kum lhun kon le chapang ho, nehkhom bol peh a na, cha ron peh a, taona men peh a, apa selop peh a, nang hiche ding, nang hiche ding ta, abolpeh thei chu. Eini chu ho chu kibol jou lou ahi. Chun, ipi jong le, kakipah mong mong in tu chunga hung lou ding kati le la, ajeh jong kahung lou ahile, ahi thei lou ahi ti chu kahung a. Tahi, ipi jong le, ta jong hi, naoten, mi suboi bep mi tia, hijong le tu chunga hi kache teitei ding kati. Kani jong, athi konin, Amounun, kavui ding nahi te, nivui lou le kitia, kinuisat non in. Chuchu, akivailhah non in. Kakipah mong mong. Athi ding jong ahi, aman ding jong ahi, ahahsat ding jong ahi. Hijeh chun, kagel a kahile. Ta ipi jong le. Naote hon tabang a pan nan la a. AL la um thei lou. Lilin la Luminthang jong um thei lou. Thanglal jong hita imun a um lou. Lilin hi kapa chat dan dan tu chunga. Adammo pumpum a hoi a ipi khat. Songdoh ding thu a kisei a kipen a devotion taona. Tuni chan gei a kahe le. Mi damlou a, check up a chia, gam le lei a, chila amopohna. Ajo khat la lunggel na, ang bui khat ta dam kati jong kagel. Pathen lungset in, Pathen damna eipeh uve. Kitup tan program te ho ichai thei uve. Naote ho chunga kipa thu kaphong in chule. Ahung khom mipi ho jong Pakai, naote ho, tute ho na ngailut nau. Atua jong hi katute ho hin. Katute kati le, loi khat hin, ajiten he gang iti loi, abang he pa iti loi, abang he pu iti loi. Akou, ikou dan u, achavei niu nu ve. Hichu, agel a kahile. Kakigel gel le. Kakum jong lhomcham kati le, kholangpi ana gei doh an. Khaiminthang pa, nakum ijat tam atin. 82 kai tan, athi pha thei nai te thi doh tan. Bo he nu, kathunom na hi kati. Nang chu thi tang kati de doh tan. Kakipah e chan chu tan. Kipa umin, sei ding, bol ding, toh ding jouse ichai tauvin, inneite lang hen lang, sopi u le nao hung kalson ho hijongle, tunia program itolna uva, itolkhel um le kingaidam ten tua hi phat chaina lang hung hi ding ahitan. Anneite ana sei bangin, hiche program kichai phat le, langa lhacha hoa kon jong phone ahungin, hoitah in jon jal utin, langa kho ankong sokhom thei ahitai ti ahi chun an nehna langa kimsel a che che diu ti chu hun ei, tu le cha hoa kona hetsah ahin. Hichu heu tin tun kikhendohna diu le iphat ho jouseu chaina dingin Upa Khailet, houbung chairman taona hin mangin tin, mipi touvang toukhop tauvin ibonna ding u tin na. Kipa thusei jong tiu jeh chun dam hi tam sei da tang kate. Ka kipah soh kei ve, houbung ho jong, khosung ho jong ti chu tunia hung ho koma kasei tante. Pathen koma taokhom taute. Van um ka Pau Pathen, nalungsetna kachang uvin Pakai. Tuni hin Pu Kholjahen le Pi Lhaiting hetjingna songdoh, nangma koma tao puma program kagon ho, Pakai, apatna kipatna tu phat chai chan geiya napuihoina kajan jal uvin namin theng kathangvah e. Ka Pau Pathen, program sunga hin tilkhou nei hen lang thujat chom chom kasei uvin Pakai. Kasei khel khah u nangman neingaidam uva, thu kisei ho jouse hi Pakai, in neite a ding le khosung le hung khom ho dinga kingailutna hi a, namin loupi kiphondohna hi dinga, nangin neilamkai peh ding katao ahi, ka Pau Pathen. Kikhen teng le in neiten ngailut ankong asem in Pakai, hiche ngailut ankong kaneh khom nauva, nangman neipanpi uvin Pakai, athenglou nangman suhtheng peh uva, anei ho jouse dinga damna neipe ding ngaicha in nakom katao ahi. Pakai, aneh jou teng le in lang kache kit diu ahin, in lang che ho jouse Pakai, kenga lamjot ding hihen lang, gari a engine a lamjot ding ho jouse nangman insung mi ho toh damsel a kimuto thei dinga lhonpi peh ding nakom katao ahi. Pakai, nalung neilou kabol khah u nangman ngaidam tauvin, kathum nalungset phaten bohpi ding ngaicha a, Pakai Jesu Christa min in nakom kathum e. Amen. Jerusalem vangkho noma lengte, hepi, hepu, ahung tai na tinte. Chun le jou min thei kilona sang lungso, na khum lhan sung lhona, kum son go bangin hung mang o, hung mang mang o, a kum sot in. Hung don pha lou na dam a, Hetmil jou lou chin i gel khum lang chunga. Sanglhum nao bang ka kap, sanglhum nao bang kap kap jong leng, tulsin damnoi jalna hi lhon tai. Tongdon pha louna gam a, tulsin na chan lhon thim thu. Ahung tong lung chun le jo thim thu. Taona sina gel lhon hi in, chung gam nom a kimu ding kinem ute. Lhan sunga kon hung thou thei hi leu chun, tongkai kisa